lungthin damnak kong khi a si. Johan kuat thumnak a ngan pakhat relnak pahnih pali kar ah khi na lungthin a damnak thawngin na thlarau ca zong na taksa zong zeilei paoh te siarem tein khua na sak khawh lai, na dam lai. Cun zeizong vialte ah thluachuah na hmuh lai i siarem tein zeizong vialte ah thluachuah na hmuh lai i siarem tein na um khawh lai ti kha zeizong vialte ti biafang kha ka von char duhmi kha a si. A ruang cu kha bantukin zeizong vialte a zeilei paoh tein Pathian duhning tein kan ṭhan khawhnak ding caah nun thlen khawhnak ding ahcun lungthin in a hram thok timi khi a van langhmi kha a si. Cucaah kan thinlung a dam a biapi tiah zahan ah kan cawn ṭi. Cu cakuat chung an zoh tikah na thinlung a dam a thinlung a damnak a ruang cu biatak chungah khua a sak i biatak chungah fakpi in hram a bunh i Pathian bia ning in a nung timi khi a lang. Cucaah ka fale hna nih biatak chung i khua an sa i an nun tluk in a ka lawmhtermi thil dang zeihmanh a um lo a ti. Chim duhmi cu lungthin damnak a kan pektu cu Pathian bia biatak ning in a nungmi hna khi an si timi kha a von fian. Cucaah Pathian bia ning leng in kan nun a si ahcun, kan duh ning in kan zulh i kan nung a si ahcun, duhsah duhsah te kan thinlung a rak zaw lai. Kan thinlung a zaw si ahcun kan ruahnak zong a dik ti lai lo. Cu tikah lung a zawmi le lung a fahmi, a dam lomi nih cun mi a zawtter chin ve. A thinhunmi nih midang kha a thinhunter bantuk in a fahmi nih midang kha fahnak a pek ve. Mah ca kanmah hrimhrim a hmasa bik in kan dam a herh hmasa. Kanmah hrimhrim pumpak in thlen hmasa a herhnak kha zahan i kan cawnmi kha cu lakah zei bantuk minung pawl dah hin an lung hi an zaw tawn tiah cun, tahchunnak chawva kong ka von chimh, ka von chimh chih lomi tampi um, ka von char ta, ka von nolh ṭhan ding si ahcun cheukhat cu lungthin kamh hnih in a ummi pawl zong an um. Double minded kan ti lai cu. Kha bantuk in lungthin kamh hnih phun hnih in ummi pawl zong hi dam an har ngai. Phun hrilhfiah ding von tawi ding von chim ahcun Pathian zong an duh pah, Pathian lei zong karhlan duh pah phun a um, vawlei lei zong thlah an sian lo. A phun hnih in maw kal ṭi duhmi phun pawl khi lungthin kamh hnih kaupi chim khawh si nain kaupi chim kaa tim lem lomi kha si. Le mah ca hin cu bantukin lungthin kamh hnih in a ummi hna pawl zong cu an thin dam a har i cun zawt lonak thinlung a zawmi zong an si khawh. Cun cheukhat cu anmah zawn lawng bak an i ruah, anmah duhnak lawng kha ai ruahmi selfish kan ti lai maw, self center, mah le mah tu biapi le a laifang ah a chiahmi phun pawl zong lungthin a zawmi an tam. Mah le mah biapi ah an chiah, mah duhnak biapi ah an chiah, mah ruahnak biapi ah an chiah i anmah bak kha an konglam, an duhnak lawng kha a biapi ciam ah an chiah caah khin nikhat hnu nikhat an zaw chinchin i cuticun Bawipa he an i hla chinchin, zeizong vialte ah an ṭhang kho ti lo. Zeilei paoh te ah khin Pathian duhning in an ṭhancho kho ti lo. Pathian nih cun a lam kip in ṭhang hna seh ti a kan duhsak piak. Zeizong vialte ah a dammi si dingah a kan duhsak piak. Zeizong vialte a ti cu a van huap dih ko. Nu le va kar ah siseh, kanmah le Pathian kar ah siseh, kan fale le kanmah kar ah siseh, Pathian rian kan ṭuannak ah, Khrihfabu cawlcanghnak ah siseh, miphun caah siseh, a zeilei paoh tein te a dammi si dingah, a ṭhangchomi si dingah, cun thlarau khah nun ngeih chin dingah le teitu si dingin a kan duhsak piak. Cu bantukin zeilei paoh tein a lam kip in kan ṭhan khawhnak ding caah, zeizong vialte kan dam khawhnak ding caah kan lungthin a biapinak kha kan cawnmi zahan i kan ruahṭimi kha a si. Minung cheukhat cu tin von zoh ahcun okay, a zaw lungthin ka ti bia si, lungthin a zaw ti a lo lo. Minung a tam u cu a tlangpi hoi te ko seh, rian te an ṭuan, cun bill te an pek, biakinn zong a rak chuah, cawnpiaknak um caan a von ngai ve, hla sak, Bible rel pah, thawngṭha zong ngai pah lengmang von ti von ti ahcun khatin an nun ahcun ani cu a dam ko, a za ko ti a lo ngai. Cun mah le mah zong hi lungthin zawnnak ngeihmi phundang a chim a zawtpimi man aa theih lomi minung hi an um dakaw. Khikhi ṭihnung taktak. Zahan zongah ka von chim i cheukhat cu anmah le anmah an i theih ko. Ah, tu lio cu ka tha chia bak i tu lio cu ka stress lawlaw si. Atu lio cu ka buai tuk i atu lio cu ka dam lo ngai tiah anmah tein aa theihmi, phun kha an um bantukin mah tein aa theih lomi zong cu a um ve. Cu mah tein aa theih lomi phun pawl hi aho deuh pawl dah a si khun ti ahcun biakinn a chuah lengmangmi deuh hi an zual in ka theih. Zeicahtiah cun biakinn a chuak i Khrihfabu aa pe, thla zong cam pah lengmang phun khi a von lo ngai. Cun Bible knowledge zong a nei pah tikah ka za pah ko tiah khin aa ruahmi. Khanakin a zual in ka vun chim ahcun cawnpiaktu pawl hi an zual in ka theih. Hika area cu an ṭha ngai te ko seh maw? A min cu ka van khen lem ti lai lo i nan kam khat ah hin a rak zawmi amah te aa thei lo. Cucu a tak in pastor le Pathian rian khi ṭuanṭi balmi ka ti lai maw? Keimah kaa theih hngalmi chung lakah ka hmuhmi tete pawl an um. An sining anmah te an i theih lo. Midang cu an cawnpiak ko, thawngṭha zong an chimh ko, Khrihfabu zong an theihkhiar ngai. Mah lei kap ah cun an za, nain ka lei an zawtpimi le an zawtnak an i thei ti lo. Cu tikah anmah zia ning peng in an si peng i an i thleng bal lo. Cucu a pastor lawng kha ka chimh duhmi a si lo. Kan dihlak Pathian fale caah khan a si. Thlarau lei ah na ṭhang maw ṭhang lo timi hngalhnak lam pakhat tahfung tampi cu um lo nain pathum li lawng si. Cu lakah tahfung pakhat cu na zia aa thleng maw thleng lo timi hi si. Nifatin aa nifatin si lo hmanh ah kum caan a von rau deuh ahcun kum khat hnu kum khat hi duhsah duhsah te cun na zia hi a rak i thlen awk cu a si ko. Na zia ka von ti tikah kan zia ṭhatlonak negative lei maw Pathian duh lomi zia Pathian duh lomi lungput lei kha si. Cu pawl cu nikhat hnu nikhat a zarh kha hnu zarh kha a thla in a kum in rak thlen deuh awk a si. Sihmanhsehlaw mi cheukhat cu Pathian bia cu an theih chap ko nain an zia aa thleng lomi an tampi. A um a takin Pathian bia cu an i chap, knowledge cu an i chap, rianṭuan tuahsernak te ahcun a van fel chin ko nain a zia hlun taktak Pathian duh lomi zia an neimi aa thlen bak lomi pawl an um. Cucu thlarau lei ah an nun hi a ṭhang lo ti khawh a si. Mah caah hi chunglei damnak tling kan hmuh khawhnak ding caah kan zia, kan sining taktak i theih hmasa a hau. Cu theih khawhnak lam zong tuchun ah kan cawnpiak te lai. Mah zia kan sining taktak mah tein i theih hlan lo chung hi thlen duhnak lungthin zong kan nei lai lo i cun a dam zong kan dam fawn lai lo. Tuhi nun thlennak kong kan cawn cuahmah mi a si caah ti. Cucaah na zia na zia ṭhat lonak na sining na palhnak Pathian nih a duh lomi na chungah or na nunnak chung i a ummi na sualnak na hngalh khawhnak ding lam phunthum a um. Kan nol ṭhan lai maw? Ṭial na duh seh van ṭial te ko. PowerPoint kan van ṭial piak lo tlawmpal kan van langhter te lai. Kan sualnak, kan sining, kan palhnak mah tein i theih khawhnak lam pathum. Keimah nih ka van ruat khawhmi ka ti bia si. Hinak zong in a tam zong si khawh. Cucu na hngalh duh si ahcun number one, midang ṭial duh rih hlah maw? Midang palhnak le midang sualnak, midang ziaṭhalo pawl na hmuh tikah Kha bantuk in ka si ve sual maw tiah nangmah le nangmah kha khai na zohmi minung khi a sualmi minung te ko seh khai nunzia dawh lo ngaimi pa nu a sining kha von zoh law kei zong amah bantuk ka si sual ve maw tiin Cuticun nun i remhnak ah na sining i checknak caah khan hman khawh a si. Midang nun zohnak thawngin hngalh khawh a si. Pakhatnak. Tahchunhnak, mi nih pakhat nu cu mi kong ceih a ṭhawng tuk te ko seh, mi kong ceih a huam tuk te ko seh. A hmuhmi mi he a von hmuh fatin te mi kong ceih hi a rang tuk, a khual a rang tuk. Ah, hi bantuk ka si sual ve maw kei zong mi kong ka ceih pah lengmang sual maw timi hi amah nun na zoh in nangmah na sining kha van van check ṭhan hmanh eh kei zong cu amah tluk ka van si lo hmanh ah kei zong mi kong ka ceih pah lengmang ko hi ta tiah na van theih si ahcun na sining na zia na van hmuh caah hi cu thil ṭhalo si tiah na van fian ahcun ti nun thlennak lei ah kal hlan a duh te lai. Nun thlennak ding ca i a hram thawk a hmasa bik i theih hi kan zia kan sining taktak i hmuh hmasa hi a herh. A biapi tuk. Mah zia mah sining muh lo tein mah palnak thei lo tein sual i sual ah i muh hlan lo chung cu i ngaihchih duhnak zong a ra lo. Nun thlen duhnak zong a ra lo. Cucu atu ka te ka von khan mi hi ka chim mi hi kan nu kong khi a si. Ka nupi zong hlan pi ah 2011 lio ah khin mi kong van chim pa lengmang ve ko. Le nu le va hi cu nan theih bang ah i cawnpiak deuh ahcun i ngamh tukmi kan si tikah hin pakhat le pakhat sayaci ṭuan hi kan duh lem lo cu. Ka u ka lawm tuk. Thank you so much. Pakhat le pakhat nu le va hi cu i cawnpiak hi cu cheukhat cu i duh lem lo. I ngamh tuk ruangah khan cun nautatnak lei phun kan i lak. Ca caan ah cun nuva i cawnpiak tuk hi siknak ah chuah. Nu le va phei cu motor mong hrimhrim cu cawnpiak bak lo ding hi tiah cheukhat an rak ti tawn le a ruang cu ka zoh tawn kan i chuak tum. A nupi nih motor mok bal lo mi a van tlaih a voi khatnak bak ah khan khi a cawng cia lakah a vapa nih a von au ah brake cang ca von ti ah hin brake le liva zong ai palh i brake ka von lap ti nak ah liva a fak tuk a lap sual i innpi cim lakin ṭaihmi an tam tuk cang. Kan rak um balnak Garden City lei ah khan apartment hmai ah khan motor an phak le keimah nih holh ka leh piakmi ka theihmi man hi pakua rawn si Kawlram mi inn hi cim lakin innpi cu salo nain kha a pang ka ti bia si. Liva le brake a van palh tikah palik pawl nih capo kan chim le kha pa te na miphun ah holh van leh tua law hihi American ram si mu, Kawlram bantuk in motor hi innpi ah chiah hau lo, inn leng ah chiah ko hau man fir piak lai lo tiah le nu le va hi cu i ngamh tuk ruangah khan le kan nu zong cu cuti ṭhiamṭhiam in ka dawt ah mi kong hin na chim lengmang tuk ṭha lo kho ka van ti ah hin a duh lo ngai. Amah le amah cun khi mi kong ka chim tuk lo, ka ceih tuk lo tiah khin ai ruah. Thla tu ka cam, Bawipa a sining fianter ko tiah thla ka cam i voikhat cu khual ka tlawnnak ka kalpi 2014 ah a si. Ka kalpi kan tlun inn nu kha a rawl kan ei zong ah hin rawl ei thiam lo kan pawng ah ṭhu hnawh i mi kong rumro ka chim cuahmah ko. Anmah khuami kha a le mi kong a ṭhawng i cucu niruk chung an inn ah kan caam. Niruk chung bak si le i lai zong ah kha it kan duh cang va chuah cang ti zong hi ṭhawlong ṭha bak lo in khan aa theimi an si fawn tikah hin he tiah ni chiar in ani kha rianṭuan mi si ve lo tikah hin khi hawi rak ngei bal dawh si rua lo. Kanmah kha an khuatlung hmasa bik bantuk ah kan van si tikah hin chun zan bakin um fatin tein thawngṭha chim caan lawng te pum caan lawng te hi mi kong ceih rua loin ka theih. Cuticun niruk hnu ah cun zarhte ni phan i kan nu nih a ka timi cu ka va mi kong ceih hi ngaih a rak nuam lo tuk hi ta, a rak ṭha lo tuk hi ta tiah a ka ti kha. Na fian cang maw ka ti. Ya ka fian cang a ti. E kha ve bantuk tein nang zong cu mu mi kong na ceih tikah a tam le a tlawm si lo dakaw ka dawt. Ngaih a ngaihtu ca le a zohtu ca a chia tuk. Mi ṭhatnak si lo cu mi soiselnak le ṭhalo le kan chim tam tuk cu ka van ti tikah cu ni sin thawk in kan nu khi a sining ai fiang i e a rak hmaan hi ta tiah nihin ni tiang hi mi kong a ceih zongah ṭhatnak lei deuh kha a ceih tam deuh. Kanmah nuva kar dah ti lo ahcun midang sin ah hin cu tluk pi mi kong ṭhalo hi a chim duh lem ti lo. Aa thleng bak ve cuka zawn ahcun aa thlenmi tampi um. Cuticun ka chim duhmi cu kan sining hi kanmah tein mah tein aa theih lomi hi kan rak tam ngai rak awk. Mah ca cawnpiaktu tampi nih an chim tawnmi midang sualnak rumro hi mi sualnak cu hmuh fawi te, mah palhnak sualnak i hmuh lo timi hi. Cucaah hin midang palhnak le midang sualnak na hmuh tikah a hmasa bik in anmah bantuk lungput, anmah bantuk nunzia na si ve sual maw timi kha tahfung ah le nun cawnnak ca i lak law, e kei zong cu amah bantukin pe ka si ve ko hi tah tiin na fian si ahcun cu na palhnak cu i ngaichih, cu na sualnak cu i ngaichih law Bawipa sin ah Bawipa ka tei khawhnak ding ca ka bawm ko tiin khan thlacam ko. Khuaruahhar in Bawipa nih teinak an in pek ko lai. Ka chim duh cemmi cu nun thlennak taktak dingah kan thinlung a damnak ding caah, thlarau kan khah khawhnak ding caah, teinun kan ngeih khawhnak ding caah cun kan palhnak le kan zia ṭhatlonak kan i fian hmasa a hau. Kan sining kanmah te kan theih hmasa a hau. Cu kan theih khawhnak ding a lam pakhatnak cu midang nun zohnak thawngin a si timi kha ka van langhter duhmi a si. Cun pahnihnak, Bible relnak thawngin na theih khawh. Bible na rel deuhdeuh tikah Bible chung in na von hmuh tikah, Bible na rel tikah hiti ka von chim lai. Caan tlaih si men ca ding ah rel duh hlah. Cheukhat Bible an rel ning le Bible an cawn ning, an study ning khi khi a hmaan lomi lungput ka ti lai cu. Cheukhat cu te a doctrine a pommi, a zumhmi zeitluk dah a hmaan timi proof nak ca men ah heh tiah Bible a relmi cu an um khakha phun khat. Cheukhat cu Bible rel tikah mi kutdong sawhnak ding caah mi sual phawhnak ding ca bakah cu lungput he a relmi phun zong cu an rak um ve. Atu ka chimmi pawl hi kei zong ka si bal caah kan timi si. A tam u an si. Cheukhat cu Bible an rel tikah caan tlaih a si caah le silole thawngṭha chim a hau ti ruang men i mi hmaika i chim ding um ding men ca i a relmi phun zong cu an um ve. Kha bantuk lungput in mi kutdong sawh duh caah le midang ca maw silole doctrine a hmaan e ka zumhnak zeitluk a dik ti bantuk proof nak men ding caah le caan tlaih si ruang men ding ca i na rel chung cu na sining nai hmuh bal lai lo. Pathian nih bia ruat ṭi an duhmi a biathli taktak na pemh bal lai lo. A konglam hi cu na fian ko lai hmaan ko a ṭialmi a konglam cu na hngalh lai nain a biathli a biathuk taktak na pemh lai lo. Ai dang maw cucu? Konglam hngalh timi le a sullam taktak a konglam cu ka van chim lem lai lo. A bia na van thei timi le a biathli na fianmi na pemh hi ai dang tu. Cheukhat cu Pathian bia an theih nain Pathian biathli an pemh lo. Biakam Hlun chan i minung pawl tahchun van chim ahcun Farasi pawl Pathian bia cu an i zah an i cinken tuk. Biakam Hlun an ningpi hmanh in pei an i bai hat cu. A konglam cu an theih ngai nain a biathli taktak a pemh lomi an tor Farasi pawl. Atu chan zongah kha bantukin tampi a um khawh. Mah ca pe cheukhat cu Bible cu an hngalh ngai Bible kong nain Bible in a chimmi Pathian biathli taktak a pemh lomi hi an rak um ve. Cucaah a hmaan lomi lungput he Bible kan rel chung cu nunzia thlennak ah a cang bal lo. Mah ruangah Bible na rel tikah midang ca si loin mi kutdong sawhnak mi ca men si loin proof nak men ding ca si loin caan tlaih ruangah si loin nangmah ca bak i Pathian nih cawnpiak an duhmi Bawipa nih zeidah a ka cawnpiak duh Bawipa nih zeitin ah rian a ṭuan timi mah ca bakin mah nun remhnak ding ca i na rel a si ahcun na rel deuhdeuh ah na sining naa hmuh chinchin te lai. Hallelujah! Cucaah Bible kan relnak thawngin kan sining mah sining i hngalh khawh i cuticun na sining nai hmuh bak ahcun i remh bak ve. Abana tu nai ka van chim ta chun bantukin Efesa pali 29 hna zongah khan a chim. Biadang bia nan chim tikah bia ṭhalo chim hlah u a ti. Midang ca i thluachuah van luhpitu bia bia ṭha lawng kha nan chim hna lai ti. Cun Efesa ngan panga relnak pathum pali pali ah chimmi cu bia nan i ruat tikah a ti. Bia ṭhalo siseh, bia dawhcah lo siseh, hrut bia kha nan hmang lai lo a ti. A ruat man nan ruat lai lo ti. A hmang cu chim hlah. Cu bantuk hrut bia, bia dawhcah lo, bia ṭhalo nan chim lai lo i Bawipa a lawmhtertu bia lawnglawng kha nan hmang lai, nan chim lai tiah Efesa panga pali nga zong ah khin rel pali nga zong khan chim. Le cuticun kan von rel hoi te ko sem ma khat zawn te kha bia kong pet le e Bawipa nih bia ṭhalo chim hi a duh lo hi ta tiah na von theih cang i kei teh ka chim tawn maw tiin von ruah ṭhan na nunnak ah ah kei zong hi caan caan ah hin ka hei chim pah ko hi ta tiah na von fian si ahcun ti bia ṭhalo chim i Bawipa a duh lo tiin na von theih cang i bia ṭhalo chim duh lo in bia ṭhalo chim ti loin nun duhnak lungthin a ra cang kha kha cu tak kha sual ngaihchihnak timi na rak chim tawnmi cungah khin nai nuam ti lo kha ngaihchihnak lungput he ai pehtlaimi a si. Cun bia ṭhalo chim lo tein nun duhnak lungthin a ra tikah cuka zawn ah Thiang Thlarau nih a kan bawmh i a hnu ahcun thlarau ṭhawnnak thawngin Pathian duhning tein midang ca i thluachuah vanluhpitu bia, bia dawh, bia nem, bia thlum lawng te kha chimmi nun ah a cang ko. Le mah ca Bible na relnak thawngin na sining hngalh khawh hi a si. Minung tampi hi kan sining kan hngalh lo a tam ngai dakaw. Bible hmun khat ah Psalm number 12 ah ka van rel piak tuah lai, von kau ve hmanh law. Psalm number 12 ka ti sual, sorry, ka ngaithiam. 12 sa lai lo. Voi deuh ah khan si. 19 si. Psalm number 19 relnak tu kha 12 a si. Relnak 12 in relnak 14. Psalm number 19 relnak 12 in 14 ah ahohmanh amah sualnak aa hmuh khawhmi an um lo a ti. A thli tein ka tuahmi ka sualnak chungin ka thianh tuah a ti. Ahohmanh amah sualnak aa hmuh khomi an um lo a ti. Keimah tein nangmah tein na sining hi a dihlak in na sualnak hi na hmuh na hngalh thluh kho bal lai lo. Mah ca hin minung tampi hi kanmah tein kan sining kan i hmuh lo caah takaw a ṭha ngaimi le mah le mah ka za ko tiah kan i ruah sualnak cu a si. Mah min iak man i hmuh loin mi mi rumro soisel ti phun in phungthluk bia maw si kha rak um tawn. Kanmah tein kan sining kan i hngalh lo caah pei hehchatiah mi hmai ah fim kan i cuh, mi kan soisel, mi kan nek. A zual cemmi cu Pathian hmai ah kan kal hlat tikah a ṭha ngaimi bantuk ah kan i ruahnak nih khin kan nunnak Bawipa he a kan hlatter chinchinnak cu a si. Cucaah minung tampi cu amah tein a sualnak aa hmuh khawhmi an um lo tiah. Mah ruangah mah sualnak hmuh ding hi a biapi tuk e, a biapi tuk. Cucaah hin nifatin tein na nun hi midang palhnak le midang sualnak nakin na palhnak le na sualnak tu kha i hmuh khawh van i zuam lengmang te. Ruahnak van cheu tuang ah lai keimah ka tuahmi thil pakhat. Cucu Bawipa sinah ka hal. Bawipa, ka nunnak chungah ka lungthin chung atu nihin ni tiang si rih maw? Keimah tein kaa hngalh lomi ka tuah lengmangmi ka tuah chapmi ka ti lai maw sualnak palhnak Pathian duh lomi um bak ko timi ka chim ngam. Nan ka hngalh thlu ve rih lo tu tiangah. Voikhat cu thla ka cam rawl ulnak in Pathian sinah Fak tukpi in ka ṭanhpimi ka palhnak ka sualnak pawl Bawipa ka hngalhter ko tiah thla ka cam i Bawipa nih a ka theihtermi keimah tein ka lungput ṭhatlonak le ka rak tuah tawnmi ka nunzia ṭhatlonak ka ṭial. Pakhat hnu pakhat ka ṭial i ka ṭial chuahmi hi ka ruahnak leng tiang rak tam. A number pawl le a konglam pawl van chim lem ti lai lo. Ka khuaruahhar. Eh, pate, mi hmaika cun hei dir tawn i mi cun hoi cawnpiak ve lengmang i mi nih cun saya saya tiah an in ti hna i pastor tiah upat an pek. Evangelist tiah khan upat an in pek hna i Pathian rianṭuan Pathian mihmang tiah khan an in zohthla ngai nain nang na sining cu hi bel na si ko hi ta tiah Pathian thawngin keimah ka sining kaa hngalhmi maw a dihlak si rih lo ka hngalh tawk ka ṭialmi ka lau bak ve. Cu ni sin thawk in zapi hmai ah thawng ka chim tik zongah siseh mi ka cawnpiak caan le mi he bia kan ruahṭi caan zongah siseh mah le mah i phur I mean i phorhlawt ngamnak um ti lo. Zeicahtiah kei zong ka tlin ve rih lo hi ta ti kaa hngalh. Kei zong Bawipa duhning tein 100% in thlarau kha nun ka ngei ve rih lo hi ta. Kei zong Khrih lungput zakhat le zakhat ka nei kho ve rih lo hi ta. Ka chungah Pathian duhlonak pawl a um rih ko hi ta tiah ka von fian tikah ahohmanh ka nei ngam ve ti lo, kan i khah ko timi a ra cang. Mah ca hin na nunnak na sining na hngalh deuhdeuh ah hin mi na soiselmi bia a tlawm deuhdeuh ve te lai. Na zaimi zong cu a tlawm deuhdeuh lai. Biafang dang a chim si ahcun na lungthin zong a dam chinchin lai. Zeicahtiah na zawtpimi na zia ṭhatlonak kha an zawttertu pawl khi ṭhatlonak pawl na von hngalh deuhdeuh ahcun zawnnak kan theih cang ahcun damnak lam cu a fawi tuk cang. Cucaah hin na sining hngalh khawh i zuam peng. Na palhnak hngalh khawh i zuam hmasa. Pathian duh lomi na chung i um i na lungput ṭhatlonak kha theih khawh dingah nangmah tein Pathian he caan lak law asilole Pathian sinah hal law midang nunzia zoh law Bible rel law hngalh khawh i zuam. Cutin lo ahcun Khrihfa biaknak chungah zarh chiar cu pub ah na ra ko lai. Bawipa, Bawipa cu na ti peng ko lai. Thawhlawm na pek lai, cheuhra cheuban na pek lai, na cawn lengmang ko lai nain na nun na zia ṭhatlonak i thlen bak loin na thihpi sual lai. Chim duhmi cu Pathian nih an tinhpiakmi rocotu teitu taktak na hmuh lai lo. Hi vawlei ah siseh, zungzal nunnak chan ah siseh, Bawipa nih chan hnih caah thluachuah pek a kan duh. Kan Laiholh te a von khen tuk timi ka ruahmi biafang pakhat cu vawlei thluachuah, van thluachuah timi hi a khen taktak mi sullam a hmaan bakmi biafang a si. Vawlei thluachuah, van thluachuah. Thluachuah phun nih Pathian nih pek a kan duh. Atu kan comi na comi hi vawlei thluachuah ka co thluh cang tiah i ruat sual lai ci. Nang le ke nih kan comi hi phundang va chim ṭhan si ahcun zumlotu zong nih an comi thluachuah phun dawkaw kan co cu. Atu i lawki mi pawl Pathian a bia bak lomi Pathian a zum lo bak lomi zong cu thluachuah an co ve dakaw. Nangmah nangmah nih a rum deuhmi zumlotu an tampi. Nangmah nangmah nih vawlei fimnak a khah deuhmi an tampi. Nangmah nangmah nih thil ti khomi lawki mi an tam tuk. Cutin von ti si atu na co ciami thluachuah te lawng hi thluachuah si rua tiah naa ruat ahcun khana pawl kha a rum deuhmi le a fim deuhmi pawl kha nangmah nak thluachuah co tiah khan chim khawh a si lai cu. Vawlei thluachuah kan ti tikah vawlei kan nun chungah hi taksa bakin kan nun lio ah hi vawlei cung bak ah co seh ti a kan duhsak piakmi thluachuah phun pawl tampi a um. Cucu chawva lawng si lo, inn le lo lawng si lo, motor nipuan sui le ngun diamond lawng si lo ee. Hi vawlei kan nun lio hrimhrim ah thlarau kha nun ngei dingah an kan duhsak piak. Pathian nih a duhmi Khrih lungput ngei dingah a kan duhsak piak i Pathian muisang Pathian muisam kengtu si dingah a kan duhsak piak. Cu bantuk si dingah cun kanmah nun hrimhrim kan i thleng hmasa a hau. Cu kan thlen khawhnak dingah cun kan sining kha kan theih hmasa a hau. Cucaah mah le mah nun i zoh peng cang hna usih. Midang palhnak kawlnak sa in mi nun remh lengmang i timhnak sa in na nun tu kha i remh ko. Na nun tu kha i chak law i dap hmasa law nangmah le nangmah naa remh deuhdeuh ah hin na hngalh lo kar ah na nun a rak i zohmi na fale maw midang nih midang ca i zohchun awk tlak nun na nei lai. Nun in thawngṭha chimmi Khrih ca i tette ṭha na cang te lai. Mah sinin a hngalh lomi hna pawl kha dakaw bia fak tuk in an chim tawnmi kha a si. Cawnpiaktu hlei lo maw? Member hlei lo, ho ci paoh. Mah ruangah kan dihlak tein kan sualnak, kan palhnak kanmah tein kan i hmuh khawh lo caah hmuh khawhnak ding lam pathum pahnih ka van chim cang. Pakhatnak cu mi palhnak zohnak thawngin mah palhnak i hngalh khawh. Pahnihnak cu Bible relnak thawngin Bible chungah nun tam tak kan cawnpiak, kan palhnak, kan sualnak kan i hngalh khawh. A phun thumnak cu thlacamnak thawngin a si. Thla na cam lai i Bible zong na rel, mi palhnak zong na zoh pah bu ah khin nangmah tein na theih rih lomi zong a um khawh ṭhiamṭhiam rih. Cucaah Bawipa sinah hal peng ko. Bawipa, na duh lomi ka lungput zeitindah ka chungah a um timi hal lengmang law Pathian tu nih zeitin si maw an in hmuhsak dih chim hrimhrim te lai timi cu ka chim khawhmi a si. Cun kan palhnak kan van i hngalh tikah Salm caṭialtu nih tati khan bantukin ahohmanh mah palhnak mah sualnak a hmu khomi an um lo ti a thli tein ka tuahmi ka sualnak chungin ka thianh tuah ti. Kanmah tein kan i thianh khawh lo caah Pathian nih a cohlan taktakmi thianhlim nun hi na minung sinak, na minung ṭhawnnak in a tlinh lo. Nangmah tein Pathian nih cohlan khawhmi thianghlim nun hi i zuam khawh, i ngeih khawh si ahcun bawmtu Thiang Thlarau rak thlah a hau lo. A hau bak lo. Kanmah te kan tuah khawhmi thil a si ahcun. Cucaah pei kanmah tein kan thianh khawh lo, kan tuah khawh lo caah bawmtu thlarau Bawipa nih a kan peknak cu a si. Kan Pathian mi thangṭhat ko seh. Thiang Thlarau bawmhnak tel bak loin Pathian bawmhnak tel bak loin tunai ka chimmi pawl na sining nangmah te na hngal kho lai lo. Cun na hngalh zongah khin ti cu na sining na hngalhmi cu nangmah te na thianh kho hlei lai lo. Mah ca pe ka chim tawnmi le Laimi nih an chim tawnmi ka van charmi cu Pathian bia hi kan hngalh ko ve dakaw, ka hngalh ve ko dakaw, ka nunpi khawh lo bia a si. Bia kan ti lengmang ko. Aman tuk cu biafang sullam zong cu kan theih ko, kan hngalh ko, kan nunpi khawh lo bia a si. Zei ruangah Pathian bia nunpi khawhnak ṭhawnnak pe na chungah um lo cu. Mah ca pe Bawipa keimah ten ka thianh khawh lomi, keimah te ka tei khawh lomi, keimah ten ka kaltak khawh lomi ka sualnak ka tei piak ko, ka thianh piak ko tiah amah Pathian thlarau ṭhawnnak bawmh hal kan herh lengmang nak cu a si. Relnak 13 ah lenglei sualnak chung zongah ka lunnak ngah lo, ka khamh law cu sualnak cu keimah uktu siter hna hlah ti. Lenglei uknak cun ti cu tikah ṭhannak lei ah mitling ka sa lai i sualnak ṭihnung chungin ka luat lai. Ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak si ko seh tiah Bawipa sinin a thlacamnak a van langhter. Ka kaa chung i chuahmi bia siseh, ka lung chungin ka ruahmi siseh, ka nunzia siseh, Bawipa nangmah nin cohlan awk tlak minung si dingin ka thianhpiak ko, ka sersiam ko, ka remhpiak ko tiah a thlacamnak cu a si. Cu vialte a von hngalhnak ding caah a hmasa bik in minung hi kanmah te sualnak kan i hngalh khawh lo caah ka sualnak ka hngalhter ko tiah a hal. Cu keimah te ka hngalhmi ka sualnak cu Bawipa ka teipiak law, ka lakpiak law, ka thianhpiak ko tiah khan a hal ṭhan. Cu hnu ah sual ṭhan ti lo dingah ka bawm ko. Cu sualnak cu ka ruahnak in ruahnak in sualnak siseh, hmurka in chimmi sualnak siseh, tuahsernak in tuahmi sualnak siseh, a phun thum in ka nei sualnak hnga lo. Nangmah nih na cohlanmi nunzia taktak ka nei dingin Bawipa ka thlenpiak law ka bawm ko tiah a thlacamnak a si. Wow ka ti. Mihi nun ngeih dingah Pathian nih a kan duhsak piak. Sihmanhsehlaw ngaihchiat a simi cu minung tampi hi mah tein sualnak zong hngalh khawh dingah an i zuam lo. Cun a dinfelnak nu cu a hla tuk rih. Kan ruahnak zong ruahnak a van ti tikah kan lungthin ka ti duhnak a si. Kan lungthin zong zeitluk in a dam lomi le zer ngeimi lungput a ṭha lomi a si zong mah le mah zoh ai timhmi hi kan tlawm tuk. Midang rumro kan fale maw kan pawng ummi maw midang rumro mi sualnak le mi lungput ṭhalo lawngte mi nunzia lawngte a zohmi kan tam tuk. Cucaah mi nunzia na zoh chung cu na nunzia ai thleng bal lai lo. Kan on ṭhan lai. Mi nunzia na zoh chung cu na focus mi kha na ruahmi kha midang a si caah zeitik hmanh ah nangmah le Pathian a fekmi le a naihniami hawikomnak na ngei bal lai lo. A dammi lungthin na nei bal lai lo. Tati ka van khan ṭhan lai tawite. Mi na zoh chung cu ka van ti duhnak na van fiannak ding caah kan pumh lio hmanh ah maw pumh lio ah Bawipa thangṭhat hla kan sak lio hmanh ah khan tahchunhnak si worship hruaitu pawl nih a kan hruai anmah le thiam tawk in le Bawipa nih pek ning tein te forfial bia ma kan chim lai so le hla zong cu an lungthaw ning thiang thlarau nih rianṭuan ning tein maybe voi ni zong kan nawlpi zong si kho men voi thum zong kan nawlpi zong si kho men hla zong cu an i timmi cu fung ni long si ko lai nain thiang thlarau cawlcang ca tha na la ruangah fung li zong sak fung nga zong sak khawh men an duh ning paoh in an caan hman chung a si caah kan hruai khawh ko nawl an nei ma cu chung te ahcun cu nawl an neimi hla an kan hruai lio ah nang nih Pathian tu focus lo in a worship hruaimi pawl khi na ngiat in na zoh ahcun an cu hla hruai a nolh a tam ve ning le ti phunphai maw pakhat ka ruahnak te ko seh a forhfiat chim a tam ve ning le sermon maw lak ai tim ti phunphai maw nai la asilole hla fung ka di fatin tein thla kan campi a cu tluk thlacam a tam ve ning le voikhat cam a za ko cu ti bantukin Pathian tu ruah loin worship a kan hruaitu pawl khi hi minung pawl na zoh a si ahcun na lungthin kha an cungah in puannak phun maw lungput hmaan ti lo tikah na ka in cun thangṭhat hla na sak ko nain cucu Pathian in cohlanmi thangṭhatnak taktak si ti lo cu Pathian he hawikomhnak na ngei kho ti lo anmah lawng te kha na von ruah peng caah na lung an fahter deuhdeuh ko lai na inn na puan chin lai a donghnak ah na ka in silo man ah na lung cu na rak zai cang lai cun a tak zong na zai fawn te lai pum lio caan silo man inn na tin pa man na va pa silo man na van zai lai na nupi sinah maw silo le meeting ah na zai chimhrim te ko lai na ka in na zaimi vialte hi na lung chungah na rak zai hmasa cang ti bia fian ko. Zeitik caan poah ah le chim duhmi cu cucaah hin minung na focus a si ahcun midang palnak le midang tu na zoh deuhdeuh ahcun te nangmah le Pathian nan i hla chinchin peng la ka ti duhnak a si. Cucaah pei tunai kan relmi chungah Bawipa ka lungchung ruahmi siseh, ka kaa chung chuahmi siseh, ka nunzia vialte hi nangmah cohlan awk tlak ka si tir ko ti. Cutin lo ahcun a ti. Sualnak ṭihnung chungin ka luat lai lo a ti. Sualnak ṭihnung chungah ka tlak sual lai ti. A ruang cu cu ka ruahnak le ka biachim le ka nunzia ruangah tunai ka chimmi tahchunhnak pakhat te hman kha zoh law a worship hruaitu pawl kan zohnak ruangah Pathian man kan thangṭhat khawh lo caan tampi kha si lo maw? A worship lawng kha ka chim duhmi si lo. Kong dang tampi nan i pum lio caan ah na rian kong maw silole a dangdang na lungtlin lonak na ruat na ruah tuknak ah hin na pum cu biakinn ah a phan nain na lungpi kha na thinlung kha hmun dang ka dang pi ah a um. Na taksa cu a dam nain na lungthin a dam ti lo. Cucu sualnak chungin a chuahpimi theitlai ṭhatlonak pawl kha a si. Cu tikah cu theitlai a ṭha lomi ruahnak ṭhatlonak nih khin kan nunnak nikhat hnu nikhat an kan zawter chinchin, a kan zawter chinchin, a kan ṭem chinchin, a kan hrem chinchin i kanmah le kanmah harsat rethei a kan pek i mah le mah nun hrawh bak hi a si. Cucaah pei zahan ah ka van chimmi a si. Na nun an hrawhtu cem hi midang si lo e nangmah na si ka ti lem ka tinak cu a si. Cucaah Bawipa ka ruahnak zong, ka biachim zong, ka nunzia zong nangmah nih na cohlanmi nunzia ka sitir ko tiah pum up in Pathian sinah bawmh hal in thlacam lengmang hna u sih. Thlacamnak tawite ka van neipi tuah lai maw? A takin tuah. Nangmah tein tuzing ah ka ti bia si. Na sining, naa ruah khawhmi, ah hi bak hi cu ka zia Bawipa nih a duh bak lo timi naa theihmi a um hrimhrim lai timi ka ruah ko. Pathian duh lomi zia ṭhalo, zia ṭhatlonak, lungput ṭhatlonak na ngei bak ko lai ti ka zumh. Pakhat zong si khawh men, maybe panga zong si khawh men. Zei bantuk lungput ṭhatlonak dah na nei? Pathian duh lomi zia ṭhatlonak atu lio ah ti ko seh nihin tiang na nunpi lengmangmi nangmah te naa theihmi tuzing ah phuan cio hna usih Pathian hmai ah. Bawipa, cu bantuk lungput ṭhatlonak ka nei. Ka ruahnak zong a dik lo, ka ruahnak zong a hmaan fawn lo. Cucaah pei ka biachim zong cu palh lengmang. Bawipa, hi ka nunzia za ṭhatlonak cu Bawipa na duhmi a si lo. Hitin ning nun peng ka duh ti lo. Keimah le keimah Bawipa ka lung a lawm kho ve ti lo. Pakhatnak ka ngaithiam ko tiah ngaithiam nawl thlacamnak kan nei lai. Cu khawh in pahnihnak Bawipa hi nunzia ṭhatlonak chung i luatnak ka pek ve cang ko tiah bawmh hal thlacamnak ngei ve u sih. Nangmah tein na luatter kho bal lo. Cucaah pei Paul nih tati khan ve thil ṭhalo ka theih ko nain kaa sum kho lo. Thil ṭha ka hngalh ko nain ka tuah kho lo. Ṭhatnak tuah kai tim ah le ka pawngah ṭhatlonak hi a ra. Ka chunglei nih cun Pathian duh ning tein nun ka duh ko. Pathian phung ah ka chunglei nih cun aa lawm ko. Nain ka chunglei ah phung dang a rak um ṭhan i a ṭha timi paoh a rak do lengmangmi kha a um a ti. Mah le mah i pai lengmang kha a si. Taksa duhnak zulh duh in phunkhat, thlarau lei nun duhnak kha phunkhat. Chunglei thlarau nih cun Pathian lei ah kal hna na duh ko. Nain na lungthin ning khan na taksa duhnak le an hruai lengmang. Cucaah a donghnak ah kan thei ko nain kanmah te kan luatter khawh lo caah e minung rethei ka va si dah ti Paul zong nih a ti. Aho nih dah hi bantuk sualnak a ka kalpimi pum chungin a ka khamh lai a ti. Aho nih dah hi chungin luatnak ka pek lai ti. Program nih a ti lo maw? Aho nih dah a ka luatter lai ti. Jesuh Khrih kan Pathian Fapa nih Jesuh Khrih kan Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng in luatnak a ka pek ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah luatnak an pek khotu taktak cu Jesuh Khrih lawnglawng si. Tuzing ah a thar in kan sining vialte van phuan cio usih law bawmha thlacamnak van nei ṭi usih. Sile kan dihlak in van dir ta usih tiang. Tuna kan chim bantukin nangmah te naa theihmi na lungput ṭhatlonak le na zia ṭhatlonak naa theihmi vialte phuang dih law Pathian sinah bawm hal amin ngaithiam nawl thlacamnak kan nei lai. Cu hnu ah pahnihnak ah bawm hal thlacamnak kan nei lai. Teinak luannak taktak kan hmuh khawhnak ding ca ka bawm ko, ka thlen piak ko tiah thla kan cam ṭi lai. A sau thlacamnak tu amen kan hrawm ṭi lai. Cun cawnpiaknak kan peh ṭhan lai. Maw thlacam ṭi usih. Hallelujah Bawipa lianngan bik ka Pathian tuzing ah Bawipa na cungah kai lawm. Bawipa kan nunnak chungah kanmah tein mah tein mah sining aa hngalh lomi kan tam tuk hringhran ko. Bawipa cu bantuk minung si peng dingah na kan duhsak piakmi a si lo. Bawipa minung cheukhat cu minung tampi cu keimah zong ka si kanmah te kan sining kan i hngalh lo i Bawipa cun kan sining kan i hngalh tik zongah sual ngaihchih duhnak lungthin Bawipa kan nei hna lo. Bawipa tuzing ah a thar in na kan cawnpiakmi cungah kai lawm. Bawipa kei cu Bawipa ka lung duhnak ka tisa duhnak zulh in ka nung tawn. Ka mit zo duhnak zulh in ka nun tawn. Ka tisa duhnak zulh in ka nun tawn ka palhnak ka ngaithiam ko. Bawipa ka Pathian, ka lung nih hngal ko hmanh selaw, na biatak thei ko hmanh selaw, ka family chung zongah, ka fale nun cung zongah, Bawipa biatak awk ka biatak pi lomi ka palhnak ka ngaithiam. Bawipa midang tu cawnpiak riangmang in mah tu cu a sungmi Bawipa si ding in Bawipa ka duh lo hmanh selaw, cu nun cu keimah ah Bawipa a si ṭhan. Ka ngaithiam ko. Ka Bawipa lenglei law in Bawipa kan in tlaihchan sualmi ka palhnak ka ngaithiam, ka miphun palhnak ngaithiam ko. Bawipa America na na kan phanter, ram ṭha ram nuam ah na kan umter, thluachuah rel cawk lo taksa lei ca na kan pekmi cungah kan i lawm. Sihmanhsehlaw ka Bawipa nangmah ah i lawm loin na kan pekmi na thluachuahnak tu ah kan i lawmh sualmi kan palhnak zong kan ngaithiam ṭhan. Bawipa nangmah tu kawl loin taksa lei deuh kan kawl sualmi kan palhnak kan ngaithiam ṭhan ko. Taksa nuamnak tu kan kawl, chawva tu kan kawl. Bawipa thilri nipuan ṭha ṭha thilri ṭha ṭha kan kawl. Bawipa minung lungton dingah kan kawl, minung thangṭhatnak tu kan kawl. Ka Pathian vawlei lei lawng te kan kawl kan palhnak vialte zong kan ngaithiam ṭhan ko. Kan ruahnak zong a hmaan lo, kan lungput zong a dik lo, kan nunzia le kan biachim zong a dik lomi kan palhnak vialte zong kan ngaithiam ṭhan ko. Bawipa nihin zing ah ruahnak a hmaan lomi ruahnak ṭhalo a neimi hna na fale an ruahnak zong nangmah nin thianpiak hna law a dingmi ruahnak a hmaanmi ruahnak an nei khawh nakhnga Thiang Thlarau kan bawm ko. An ruahnak zong nangmah nih cohlan awk tlakmi ruahnak siter hna law an biachimmi zong nangmah nih na cohlanmi biaṭha biathlum bianem biadawh Bawipa dawtnak bia lawngte a chimmi siter ko hna. An nunzia zong a nungmi raithawinak bantukin nangmah nih na cohlanmi Bawipa thlarau kha nun nun thianghlimmi nun an nei chin khawhnak ding ca kan bawm ko sawh tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa mah sining a fian dih lomi an sining an fian chinchinnak ding ca an thlarau mit on piak hna. An sining an i fiannak thawngin sual ngaihchihnak taktak in nangmah lei a rak i mermi Bawipa siter hna. Bawipa lung aa thlen i nangmah sinah a rak kirmi fanu fapa siter ko sawh tiah zaangfah kan in nawl. Bawipa na kan pek cang ciami thluachuah vialte ca kaa lawm. Na kan pek chap lai dingmi khuaruahhar thluachuahnak a ngan he a fa ca kai lawmh cia. Bawipa kai ngai tuk. Nangmah duhning bantukin pumpak pakhat cio kan dihlak nun cu kan thlenpiak ko sawh tiah bawmhal zaangfah nawl in thla kan cam Pathian. Amen. Kan ṭhu ṭhan hna lai maw? Ka van pe thluahmah lai. Bible nan ken si ahcun Timote kuat hnihnak a ngan pathum relnak pahnih in relnak panga kha von ka kau piak law kan ruat ṭi ṭhan hna lai. Timote kuat hnihnak a ngan pathum relnak pahnih in relnak panga tiang. Timote kuat hnihnak a ngan pathum. Tui zeidah nan sinah hrawm ka van duh ti ahcun tunai kan chim he pehtlai in mah sining kan i hngalh lo ahcun te tiin von chim men in a za lomi a tak tein von fiannak ding caah ka von chuahpi lai. Mi cheukhat nun Zei ruangah dah an nun hi fawi tein an i thlen kho lo? Pathian nih cun i thlen hna seh ti a kan duhsak piak tuk. Hell ram pan in kalmi nun in van lei kalmi pan in kalmi nun maw Satan fa in Pathian fa ah i thleng seh ti a kan duhsak piak. Thlarau taksa minung in thlarau minung ah i thleng seh ti a kan duhsak piak. Mah zawn lawng ruahmi nun in Pathian duhning tein i thlen seh ti a kan duhsak piak. Cu bantukin khamh a co lomi nun in khamnak comi nun ngeih dingah thlen seh ti a kan duhsak piak. Cuticun kan i thlen khawhnak ding caah cawnpiak kan duhmi si. Negative ka van chim hmasa lai. Zei ruangah kan nun kan i thlen kho lo? Nun thlen a harnak a ruang pawl silole zei bantuk minung phun dah an nun i thlen a har timi pawl kha one by one in kan chuahpi te lai. Cu pawl kan hngalhnak ding caah Timote chung zongah khin a von kan cawnpiakmi kan sining tampi lakah na sining zong tlawmpal a van tel khawh men tiah ka ruahmi ka van chuahpimi a si. Timote kuan nih a ngan pathum relnak pahnih ah minung kan sining pawl khi a kan cawnpiak i a von langhter. Relnak pahnih ah mi cu anmah zawn lawng aa ruahmi ti a ha a kaumi aa phorhlawtmi le lung a puammi an si lai ti. An nu le an pa kha an zawmhtlai hna lai i an nawl an ngai duh hna lai lo. Lawmh a hngalh lomi le biaknak zeihmanh i a rel lomi an si lai ti. Von zoh hmanh. Mah cu chung hmanh ah na sining pasisar ai tel cang hngalh lo. Kan nolh ṭhan tuah lai. Mi cu anmah zawn lawng ai ruanmi tiah na si pah ko lai ka zum ko. A ha a kaumi na ha kau ve ko lai ti ka zum ko. Cun aa phorhlawtmi le lung a puammi an ti. Ah, kan i phorhlawt bak ti cu el awk um lo. Kan phorhlawt pimi tu kha ai dang bia a si. Si lo maw? Phorhlawtmi le lung puammi an si lai. Kan si hui. An nu le an pa kha an zawmhtlai hna lai ti. Khatu cu na si le si lo, chim har ngai. Cheukhat nu le pa ṭihzah upat ngaimi an um pah caah khan. Cun nu le pa nawl ngai duh lomi an si lai ti. Lawmh a hngalh lomi le a ti. Biaknak zeihmanh i a rel lomi an si lai. Lawmh a hngalh lomi cu tahchunhnak Pathian nih cun zeizong vialte cungah lawmhnak biachim nih a kan duhsak piak. Mirang pawl i von zoh law cawn awk tlak ngaimi cu innka a kan tlaih piak si le thank you a kan ti cang maw? Thil fate van si nain zeizong vialte ah thank you thank you a kan ti lengmang i cawn awk tlak bakmi si cu lawmhnak biachim kha. Cu bantukin kanmah zong Pathian sin ah siseh, midang sin ah siseh, Pathian sin le mi kip sinah kan cung i ṭhatnak kan tuahpiakmi paohpaoh sinah lawmhnak bia chim bak ding a kan cawnpiak ko. Cu kong detail i kan cawn ahcun a zarhzarh zong ah a dih kho bal lai lo. Paul nih Rom 16 chung tati khanmi cu mi kip cungah lawmhnak bia chim dingin leiba kan nei a ti. A van pehtlaihnak ding tahchunh ah atu i fawi tein na dinmi ti na pawng ah um tibawm na lak in na din ko na taksa ti hal tikah ti hal an hal na ti hal a van riamtirnak na van din i cu na ti cu nang nih cu fawi tein na van din na hi ti nang nih cu alak in fawi tein na din nain cu bantuk alak tein na din khawhnak ding caah hika hmun phan ding in rianṭuantu an tampi. Company von thok selaw ke ti a lakmi hmun ti an lak set in an von ser i cu pawl rianṭuantu pawl kha an ṭuan i cuticun an von packing an tuah an rak phawt dawr in cuticun cu dawr ummi kha Khrihfabu chung pakhat kan va cawk phaisa liam cuticun an rak cawi motor chung i si hika tiangah nang tu cu zeihmanh man pek lo tha chuah lo te fawi te na din nain cu na din khawhnak ding ca i hnulei ah rianṭuantu an tampi timi kha na van fian ko lai ka zumh ko. Kha vialte cung zongah hin a ngaingai ahcun thankfulness mind timi lunglawmhmi nun kha lawmnak biachim zia thiam in ngeih bak ding sana kan nih cu a poi ngai. Kan nih Laimi hi kei kei sining zong a rak si caah khan te lawmnak biachimnak in soisel kan ṭhawng taktak si. Thil pakhat von hmuh le cangka in positive nakin negative kan hmuh colh. Thazaang peknak in thachiatnak lei chim ning hi kan von hmuh colh. Kan mit au thlen a herh zia khuaruahhar bak si. Cucaah minung le minung kar zongah lawmnak bia kan chim tuk lo. Cu thankfulness mind kan nei lo. Pathian cung phei cu a zual in a kan zual. Zeicahtiah Pathian nih kan ca i ṭhatnak a kan tuahpiakmi cu a ni le a nazi cu chim hlah, second term fatin te a si ti khawh a si. Bawipa nih in umpi hlah sehlaw, Pathian in in huhphen hlah sehlaw, na thihnak ka thihnak sau tuk. Pathian in a kan khamnak hi vailam cung i a kan khammi cu a hmaan ko e, zungzal ca hell am sin cu khamnak phun khat lawng si lo. Pathian nih na taksa zong second ten fatin te an kham peng. Cuti lo ahcun you can die anytime timi khi zeitik caan poah ah maw fawi te kan thi kho dih. In khangh hlah sehlaw na itnak in tho ti loin lanthai fawi te. Mah ca Pathian khamnak, Pathian velngeihnak, Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak, Pathian ṭhatnak hi nazi ṭem, second ṭem, minute ṭem tein a si caah Bawipa sinah i lawm peng ding in kan sinain kan thei cia bantukin lawm awk tluk kan lawm lo. Pathian cungah lawmnak bia chim chim awk tluk in kan chim ti lo he. Caan dang cu hoi chia ko seh. Bawipa thangṭhat caan a simi pumh caan hlasak caan hmanh ah kan thangṭhat kho lo hi. Si lo maw? Na thangṭhat tak le tak lo hi von zo ah aa thei ko. Kan mit au hmaan lo ning le khua kan ruah nih a dik lo zia kan ka in cun hla kan hei sak nain kan lungthin cu hmun dang ka dangpi a um i Bawipa cungah ai lawmhmi kan si lo zia kha ka vun langhter ta bik si. Bible chung in chimmi lawmh a hngalh lomi fa kan tel bak ko. Inn ngei tik caan lawngah, motor cawk caan lawngah, lakha kai tik lawngah, degree hmuh caan lawngah, nau ngeih tik caan lawngah, cu tik caan lawngah vok thah ar thah in thlacamnak tuah u law lawmnak bia chim u tiah Bible ah a kan cawnpiak lo. A ṭha lo kan ti lo. Tuah khawh cu ṭha ko. Khakha a herh bantuk tein zeizong vialte cungah lawmnak bia chim nih a kan cawnpiak nain lawmh hngalh lomi miphun ah kan tel hue. Mah ca hin sualnak phuang u va ti tikah hin sual ngaihchih u tiah ka ti tikah minung cheukhat cu anmah an sining an hngal lo ca hin i phuan ding ah an theih bak lo. Cucaah tuzan amin tuzing ah aw lawmh hngalh lomi minung phum kaa tel ve. Thlen a haumi ka timi maw, thlen a herhmi a tam tuk kan nunnak ah cucu pakhat a si. Biaknak hi zeihmanh a rel lomi cucu kan si tuk lem lo tiah khan ka hmuh. Cun relnak pathum ah zaangfahnak a nei lai lo ti. Mi zawnruahnak an nei lai lo. Mi mithang chiat duhmi an si lai. Kan hman pah ruai ka theih. Ruru hranghrang in khua a sami an si lai. An si lai i ṭih a nungmi an si lai ti. Cheukhat cu ruru hranghrang kan si lem lo nain cheukhat cu amah nawl leng in a duhning leng tiang a chim i chim khawh bak lomi kan tampi. Si lo maw? Kan um to. Saya ci rak ka ṭuan hlah. Ka duhning ka um ko lai. Atu tak si ko cu von zoh lo kan lai kan dihlak tein kan duhduh kan cawh, kan duhduh kan tuah, kan duhduh kan ei, kan duhduh kan din, kanmah duhning in nifa tein a nungmi kan tam tuk. Ruahnak cheu zong duh lem lo. Chimhrin cawnpiak zong ngai duh lem lo miphun hi kan tampi. Cu lakah kanmah Laimi Chin miphun zong hi kan tel pah ruan ka thei. Pei i nengnak le soiselnak si loin theihhngalhnak ca sining ka von langhter bia a si maw? Kannih Tainta pawl cu Laimi zong, Kayin zong, Kachin zong, tlangmi pawl hi Kawl pawl bantuk in cun kan zer tuk lo. Cun mihlen kan hmang tuk lo. Mihlen ka ti tikah chawva leng siseh, a lamkip in ningcang loin mi cungah hin kan tuah lo. Kanmah te rian kan ṭuan, kan kut chuahmi te kanmah te kan ei kan i cawm. Kan ta si lomi thil cu lam i hmuh man ah char a duh lomi miphun kan si. Kawl pawl nih kan thangṭhat bak. Cucu Tainta lakah kan nih Chin miphun Laimi hi kan yuta tuah kan ti. Aman bak. Kan yuta. Nain ti kan yuta tluk tein Laimi hi kan lungkhon hi khuaruahhar bak si ve. Na von ruah bal deng ma lo ma bantuk lei ah khan kan lung a khon khon ning cu a mak tuk law law. Bible i Pathian in Bible chungah a tahchunmi saram phun khat ka van chuahpi lai. Lungkhonnak kongah saram min phun tampi a salmi um. Hngerhte van hngerhte ka va zoh law fimnak va cawn u ti bantuk pawl maw? Hngerhte kong chimmi um, aa chimmi um, la ti bantuk chimmi um, Bible nih min langmi. Cu lakah saram vialte lakah ka theih tawk si, ka palh zong ka palh khawh. Ka hngalh tawk ahcun A lung a khawn bakmi saram Salm chung i a langhtermi cu la rang nak in a fa deuhmi khi a lengah nan hmuh bal maw lo la fate hi can tong salai cu te niam te rang he von ta cu a pum a fa fe Jesuh nih cinmi phun la pawl khi nain la lungput khi te a mak tukmi cu anmah nih a duh ti lo ti a von ṭhut cang ahcun a hnuk hnuk a dawh dawh awk zong ṭha ti lo vuak chih len zongah a kal bak lo fung i sawh len zongah a taksa tu kha ai fak sak ko a fah ko lai a tho bak lo la hi cucu la a si ning si mah ca Salm chungah lungkhon timi ah hin cu bantuk la bantuk zong in si lo dingah hrut tuk lo dingah a kan cawnpiak. La nih cun a ṭhut cang hnu cun pacang pipi pathum li nih dawh len zongah a hnuk i hnuk phun a si lai. A kal bak lo. A vun a tlek zongah a kal hlei lo. Cu tluk in la a lungkhon. Vuak len zongah hnu lei in sawh len zongah a tho hlei lo. Cu lungput cu ka miphun hawi hna hi nan si rua tiah khin ka hmuh ngai. Na duh ti lo ahcun ti a sawm sawng na ṭha ti lo. A nek nek khawh zong na si ti lo. Forh len zongah na hlor hlei ti lo. Zaangfak nawl len zongah na duh bak ti lo. Keimah si cang seh na ti cang hnu ahcun diamond nak man i a khon deuhmi lungthin bantuk kan si bak ko. Kan yuta tuk nain kan lung hi cu a khon bak timi hi vei ah na pawng ummi kha zoh duh hlah, a miphun huap in von zoh ko, a lang bak ko. Kan lungkhon lawlaw a si. Mah caah hin te mi lungkhon hi remh an her an har taktak si. Lungkhon cang hnu hnu ahcun fawi tein aa thlen kho ti lo. Sualnak a tuahmi nak hmanh in a zual deuh ka tuan ti lem la lo nain sualnak a tuahmi pa tluk tein a lungkhonmi pa hi nun thlen a har. Cucaah pei Bible chungah khin a chimmi cu lung bantukin a hakmi lungput. Cu lung cu diamond bantukin chimmi si. A hak tukmi lungput bantukin kannih zong kan lung a khon bak si. Ngaihchia taktak si mah ruang keimah ti cang hnu ahcun zei kan rel ti lo. Cucaah pei Pathian rian kan ṭuan zongah, khuakhan lairelnak zongah, Khrihfabu chung zongah, family zongah hi kanmah duhning bak piin kan nung peng caah dakaw kan ṭhangcho khawh lo hi thlarau lei ah. Ruahnak simple te ka van ka van cheuh lai. Na lung nai khonter chung cu te nangmah sining kel in a si peng lai. Zeitluk in nai pum len zongah, zeitluk in na thangṭhat len zongah, zeitluk in Pathian rian ah naa tel zongah na lung a khon chung cu na zia ṭhatlonak a thleng bal lai lo. Bawipa duhning in toidor nun na ngei kho bal lai lo. Na lung i ṭhum deuh cang tiah ruahnak cu kan duh. Zeitin kan i ṭhum lai timi zong zanlei deuh kan pet cuahmah te lai. Tu zing i tuan ka chim bangah kan sining kha ka van langhter cuahmah negative deuh maw kan zawtpinak kan zia ṭhatlonak ka van chuahpi cuahmah mi hi a si. Cuti lo ahcun kan sining kan hngalh sual lo. Cun na van ngai cuahmah ziah kan siapa hi ṭhatnak ṭhatlonak lawng te dara a chim peng tiah kan ruah lai ci. Atu hi zawnnak kong van chuahpi a hnu ah ṭhatnak kong chim ṭhan te lai. So na pawng ummi kha van ka chim piak ta na lungthin i ṭhum deuh cang tiah van ka ti piak ta. Cuti i titirnak um lo in te ti hnawhmi zong si lem lo keimah ka hmuh ning te si. A si lai. Ka zum bak ko. A ruang cu lungkhon sero hika mun na rak phan hrimhrim lai lo cu. Na lung na vot thum ca na rak phan cu. Khual ka tlawnnak ah miphun hi keimah keimah ka theihmi miphun maw ka nupi hi Senthang si Senthang miphun sin zong ka kal ngai. Cun Malaysia ka rak um lio ah khin Zotung sinah ka rak um caah khin Zotung holh tlawmpal ka rak thiam. Ka duhmi paoh ka chim khawh. Mah caah Pathian rian ka ṭuan ka hin Zotung sin deuh ah ka rak kal peng. Zotung holh zong hi tlawmpal tlawmpal ka van cawl pah thawng ra chim pah ah khin an ka uar ngai Zotung pawl nih hin. Cheukhat Zotung nutung pawl phe cu siapa na thawng rak kan ngai hlan ah barama na dai aw na van ti hmanh ah khin thazaang an la ngai cang tiah an ti. Zotung miphun zong an dihlak si lo nain kan i komh. Cun Zophei sin zongah ka kal tam ngai. Cun Thantlang lei sin zongah khin ka kal tam. So keimah nin ka theimi Chin timi ah ka hngalhmi cu khoi e Matu le Mindat zong a si. Matu, Mindat, Halkha, Thantlang, ka nu hi Falam si ca Falam lei zongah khan ka, ka van tel pah ling. Falam, cun Zotung, Zophei, ma cun Senthang, cun Mara Lautu. So hi miphun vialte ka hngalhmi lakah hin miphun kip miphun ka van ti tikah amah le Senthang maw Zophei maw an thazaang ṭhawnnak le an thazaang dernak hi ai dang cio. Khi an ṭhannak le chiatnak te ko seh an, an kalpi mi hi ai dang. Cheukhat cu thangṭhatnak le thlarau ah van ti ko seh thangṭhatnak lei ah an i patak bak cheukhat miphun pawl cu an tui lawlaw nain peknak lei ah a chambau tukmi an rak um ve. Cheukhat cu peknak lei ah hin an ṭhawng bak. Pek lei ah cun chawva le ka ti bia si an mak tuk lawlaw. Nain khualtlung dawt a thiam bak lomi kha an rak si hoi. An um. Cheukhat cu khualtlung dawt an thiam bak. Khuaruahhar in mikhual dawt an thiam. A lai an thei tuk. Nain khana pawl khi thlarau lei ah a niam tukmi phun ummi zong an hoi. Khi kan i dang cio. Sile Halkha hi zeitindah salai tiah na ruah? Halkha le Thantlang man von tahchunh seh law, or maybe Falam le Halkha man von tahchunh seh law, or maybe Halkha le Senthang maw, Zotung maw, Zophei maw von tah seh law maw, a miphun khen cu von chim a ṭha la lo, cu an thin hun sual lai. Le ka pa hi Zokhua a si. Zokhua ka si caah Zokhua kong ka van chim ta lai. Zokhua a thei hngalmi zong um khawh men caah Zokhua hi lungnem ti ahcun voi an nem ngai. Mi cungah fahnak an pek tuk lo. Anmah um tein an um. Anmah ṭuan tein an ṭuan. Zokhua holh zong cu Mizaw chon holh phun kei cu ka thiam lo caah maw a nem ngai an ti keimah nak nan thei deuh ko lai. Mi chawnhbiak zong an thiam, anmah um tein an um. Nain an duh lomi le mi zong an ti lo bantukin anmah zong kha mi rak ti hlah seh ti phun an um. Anmah zong nih mi harnak an pek lo, midang zong nih anmah harnak pek an duh bak ve lomi phun hi a si. Tiah keimah nih ka hmuh bia si ka palh khawh. Halkha hi ṭhatnak tampi um ko. Nan lungthin voi ah Kawl holh cu nainkain cita lungput nan nei ti ko seh. Nan lungthin a kau. Nain keimah munak sawsawh si maw? Ka pal sila von ka rem te. Halkha lungput hi lungkhonnak ai tel ruai ka theih. Ka thei ve lo. Chimpi nei muro cem kan um ruangah maw si ka hngalh ve lo. A zei ko ran na lung nai khonpi ka hngalh bak lo nain a buak tlak ka ti bia si. Mi kip cu sehlah a tam u cu Halkha hi a lungkhonmi an tam deuh tiah kei nih ka hmuh. Ka palh zong si ko men, ka palh si lo va ngaithiam ko ne. Ka van chim ta lai, a miphun Hakha ka van ti caah Thantlang kong zong van peh lawlaw ko ning. Thantlang hi an maknak cu mikhual dawt an thiam tuk. An thiam tuk lawlaw si Thantlang pawl hi. Cu he ai chapmi cu mikhual dawt an thiam caah, mikhual leng an thiam caah, a laih an theih tuk. Motor chung i biakinn chung man ah ni thong te kan khum piak. Winci pawl don bak an kan dawt. Le chim duhmi cu an nal lei ah cun an biachim i a mak lawlaw si. Kei Kawl lei ṭhang a si caah Lai zia le Lai lungput ka thei lo. Thantlang ka ka van chuah hmasa lio ah cun an biachim a thiam tuk tik ka von ngai ah hin ala ka lungthin i a van ti cuahmah ko. Eh, an rak si ko hi ta tiah ka ti. Cuticun kannih kei keimah cu ka si Kawl lei ṭhang ka si caah khan khi cu tluk pi in Lai ka si Kawl lei chuak ka si tikah Kawl zia zong 100% kai lak lo Lai zia zong 100% kai lak lo a karlak ah ka um tikah hin ṭhannak veve ka van lak tikah ka van i ti tik tuk lo kei tu cu ka hmuh ning in khin ka van chim i kan nu nih ka ti tawnmi cu biachim na thiam lo ee cu tluk pin ve ah fiang tuk in na chim awk si lo cheukhat thil hna cu ti bantuk pawl um le kei kha keimah lungthin in ta in khan an kan zohkhan ning Thantlang pawl kha an chimmi bia kai zumh sual i a tak hlah maw tiah ka rak ruah sual i a hnu ah si ṭhan lomi tam tak ka thei ṭhan ka ti duhmi cu an nal taktak an dihlak cu si hlah maw ka palh zong si kho men ka palh si le voi ka ngaithiam ko ne Thantlang pawl an thei si ahcun Thantlang in nal, Halkha cu lungkhon. So cu lakah lungkhon hi nun thlennak caah a zual. Ṭihnung tuk zong a si fawn. Nun aa thlen kho ti lo. Mah caah kan thinlung a khon a hak keimah timi lungput a neimi pawl cu Pathian he an i naih kho ti lo. Tangdor nun an nei kho ti lo. Khrih lungput an nei kho ti lo. Phundang a chim lai. Minung hi keimah timi lungput neih deuhdeuh ah kan zualnak, kan zawtnak a zual chinchin. Kan duhnak, kan focus deuhdeuh ah kan zawtnak a zual chinchin. Kanmah le kanmah a lai ah kan i chiah deuhdeuh ah, mah duhnak kan buaipi deuhdeuh ah kan zaw chinchin. Mah le mah harnak i pek chinchin a si. Cucaah pei von zoh u law, thin a tawimi hna, lung a hakmi hna, cu bantuk minung pawl cu teh an duh ning in an fale maw, an family chungkhar cingrual hna le hawikom rianṭuan ti nih an tuah lo ahcun anmah hi hika bak ah ṭhim chun chun bantuk in a ra cang cu. Nang zong lungfah thinhun balmi na si ahcun na thinhun caan na lungfah ca zeitluk in a har timi na teh bal ko lai. A nuam bak lo cu, a chunh bak in a kan chunh cu. So cucaah hin cu bantukin sinak a neimi pawl kan thlen a hau bak. Zeitin timi zong kha kan cawnpiak ṭhan te lai hnu deuh ah. Cucaah cheukhat cu ruru hranghrang in khuasa men salai i ṭihnung men salai hawirawl hmang men salai i cun ṭhannak kha an huat lai te. Cun relnak pali ka phan hawirawl hmangmi an salai duh paoh khuasa mi an salai i phorhlonnak in an khat lai te. Ka chim cuahmah le kanmah Halkha lungput bantukin ka lawhter chinchin. Right? Hawirawl hmangmi an si lai, duh paoh khuasa mi an si lai, phorhlonnak in an khah lai ti. Pathian nakin duhnak, I mean Pathian nakin nuamnak kha an duh deuh lai ti. Cutu cu zapi ca si. A hmaan bak, kei zong ka si. Laimi a tam u kan lungput si. Pathian nakin nuamnak kan duh. Pathian nakin tangka ngeih kan duh. Pathian nakin khai tangka neihnak le chawva kan kawl chinchin. Von zoh lo mi zan zongah chawva ka van langhter caah khin tangka a za tawk in kan ngei i vei ah rian ṭuan ti lo a za ti cu a si kho lo e kan ṭuan a hau ko. Nain tangka ngeih chinchin nak ding ca tangka kan kawl tluk tein Pathian nih rak kawl cio hna seh law khuaruahhar bak Bawipa ram kauhtertu miphun ah kan cang ko lai. Tangka kan kawl tluk in Pathian kawl seh law a mak lai zia te. Hi tluk in kan rum cang, a dollar a ting ting leng kan ngei cang. Hi kai thumi vialte cu nan bank kan hmu ve lo nain ka ruahnak sawsawh si. Thong sawm nga cung cu dollar thong sawm nga cung cu ngeih dawh hi nan si ko nan mit au ah khan nan ra vai ah nan hna ngam tuk le. US kum hra cung um cangmi cu dollar thong sawm nga cung cu an nei pah cang tiah an hei ti cio hna le maw khai bia ka van char bia ka si. Dollar thong sawm nga tam ngai ko. Cu zong cu kan za rih lo. Kan caw kan kan kawl ṭhiamṭhiam phaisa khi ngeih chinchin ding i kan kawl deuhdeuh ah kan hmuh tak khon kan hmuh tak fawn kan hmuh tangka kan nei chin kan rum chin kan duhmi kan cawk chin kan inn hna upgrade kan tuah inn ṭha deuh motor ṭha deuh nipuan ṭha deuh sofa ṭhutdan ihkhun cabuai a ṭha ṭha kan cawk chin tangka kan kawl chin Cu tluk in tangka kawl i tangka ngeih chin in ai zuam bantuk Pathian lei ah Pathian kawl ve sehlaw ala Laimi hi vawlei pumpuluk ah Pathian pennak kautertu miphun ah kan chuah bak ko lai. Nangmah le keimah nu le pa nih atu ah tangka kan kawl tuk i tangka kan buaipi tuk ruangah kan kene kha kan fale zulh an tim cang cu. Pathian nakin tangka kan buaipi deuh cu. Kanmah nih hin Pathian tu kawl deuh selaw kanmah nih hin Pathian tu kha tangka nakin duh deuh selaw kan fale vialte nih kan kene an zulh ve te lai i kan ṭuan khawh lomi Pathian rian hi kan fale tu nih Mirang sin zong an ṭuan lai, vawlei cu khuazakip zong an ṭuan lai. Hallelujah! Cucaah Bawipa nih kan duhsak piakmi si nain kan nih tu cu nuamnak tu kawlmi kan si. Le cucaah ti relnak khoi tuna ka relmi kha pali si. Kan biaknak atu panganak kan biaknak phun hi a lenglei an tlaih lai sihmanhsehlaw a chunglei ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo a ti. Lenglei men nih an tlaih lai. Chunglei ṭhawnnak taktak cu an duh lai lo ee tiah a ti. Kha bantuk minung phun a simi pawl cu lungthin a zawmi in an si. Relnak pariat kha ka von rel piak lai. Minung pahnih hmin kha a von langhter i cu hna i an lungput an sining kha hitin Bible nih chim. Jannes le Jambres nih Moses an rak doh bantuk khan hi mi hna hi biatak a dotu an si ti. Minung pahnih nih Moses a doh bantukin tunai ka von langhtermi vialte minung pawl zong kha biatak a dotu an si ti. Cun annih cu an ruahnak ṭha tein rian a ṭuan ti lomi, an ruahnak ṭha tein rian ṭuan ti lomi, zumhnak lei i zeihmanh a si ti lomi an si te. Cu biafang cu a va khen dah ka ti. An ruahnak ṭha tein rian ṭuan ti lomi, zumhnak lei zeihmanh a si ti lomi an si te. Cucu kham kan co hnu zongah a cang khawhmi lungput nunzia tak a si. An ruahnak ṭha te rian ṭuan ti lo ti biafang te na von fiannak ding caah keimah ka tonmi ka von tati khan lai, tati ka von khan lai. Ka sinu ka rak kal lio ah a kum kum tam nawn pi thla tampi ka rak kal peng. Ka sinu ka kal, lawng ka sa ka va tuah, phe ka va kah, tangka lian te ka va celh. Rian ka ṭuan zongah ka sinu kong lawng te ka ruah peng. Rian a dih tikah zeitin ka kal lai ti bantuk kan nu theih lo ding in a thli te ka sinu kal i phekah ding in khua ka ruat peng. Kum khat cheu kum hnih dengmang salai ma cu caan cun cu kum hnih dengmang chungah biakinn zong ka kal ve ko. Kan Khrihfabu nih crusade tuah tikah ka vai pum ve ko. A caan caan ah Khrihfabu nih Khrihfabu caah mirang holh tlawmpal ka van thiam caah khin holh hna ka van leh piak tawn caah ka kum khua cu ngakchia nain nan theih bangah Khrihfa upa hna kan thim ve cu cu lio ahcun Khrihfa upa ka hei ṭuan ve caah thawngṭha chimnak kan thiah, thawngṭha na ka hei chim ve tawn ko. Pum caan acu sile kan nih cu lio ah cun zarhte zan kan pum, zarhpi chun kan pum, zarhpi zan kan pum, zarhkhat ah voi thum kan pum, cun kum khat ah voi khat voi hnih hrawng crusade kan nei ve. Pumh caan fatin te ka chuak. Crusade um zongah ka chuak peng. Kan nu nih ka dawt tuk ve te, kan i naihniam tuk tikah khin amah nih an von ka hruai ngai ve. Cun thawngṭha chimnak kan thia si le ka hei tim ve ko nain ka pum caan thawngṭha chim kai tim zongah crusade ka chuah zongah ka pum cuahmah lio ah casino kong lawng te ka ruat peng. Tu weekend ah, sorry, next weekend ah maw zeitik ah dah ka kal khawh lai i zeitin in dah ka va kal lai i zeitin ka celh deuh ah kai miak deuh lai ti lawng te pum chung zongah tangka kong le khai lawng ka sa pheka kong lawng te ka ruah peng. Ka ruahnak chungah khalawng kha hmunhma lak dih. Cucu tunai Bible in chimmi ruahnak ṭha tein rian ṭuan ti lomi phun. Cu tak khat ko tuan deuh ko van chimmi pumnak bia in kan rak phan zongah minung cheukhat cu kan lungthin le kan taksa ai benh lo te ko seh. Kan pumpi cu biakinn ah phan, kan ruahnak kan lungthin cu ka dangpi ah a um. Ruahnak ṭha te rian ṭuan ti lomi kan tam tuk cang. Cheukhat cu a pum zung caan lawng si ti lo. Inn a um caan zongah, rian ṭuan caan zongah, zeitik caan paoh va zoh ah hin a ngongmi bantuk pi a lo cang. An tam tuk. Laitlang nakin US a phan cangmi minung, US ah kum ngaruk cung a um cangmi, sau pah naw a vun cangmi minung pawl nun ah hin kan hmuh khawhmi lungput nunzia a si. Phundang va chim si le, ziah hi pa hi a ngong cang, ziah hi pa hi a lungput hmaan ti lo maw ti tluk in a lo pah cang cu. Mah umpi um peng, a ruang tampi um. Cu lakah kan lungthin tlawmpal te lungthin kong kan va chim cuahmah caah ti kan thinlung a kan zortertu silole kan khuaruahnak an kan hnuartertu a ruang tampi lakah pakhatnak a van chuahpi duhmi cun phone. Phone zong nih hin kan khuaruahnak an kan hnuarter bak tiah phone lei research a tuahmi le thinlung thluak lei sibawi pawl nih an chimmi bia a si. A ṭialmi cauk le chim duh maw ka cinken ti lo. Hi phone nih hin minung thluak rianṭuan tamtak khua a hnuarter. Upa nakin ngakchia kum tlinglo pawl an zoh ahcun a zual chinchin. Cucaah dakaw Ramkip khual ka tlawnnak ah hin Europe lei ah Norway, Denmark lei siseh maw, New Zealand lei, Switzerland lei siseh, Australia lei siseh, tu kanmah US siseh, ram thumnak phan deuhmi pawl Canada lei zong ka zoh ah hin kan fale pawl hi an pumrua le ngan em em pawl kanmah nakin a nganmi lawng te an tam cang cu. An pumpi lin le a ngan zei khua man ruat bak loin um sawsawh um an tam tuk cang. A nu le a pa nih fial lo ahcun amah lungthawh tein tuah ning timi a hngalh ti lomi an tam tuk. Pahra hin maybe pariat an si men lai. Inn chungah va zoh an ngong dih. Cheukhat ru vei vei ah capo budak in an kan ti i kannih Europe lei ummi Laimi mino pawl ngakchia pawl cu American ummi mino bantukin kan sual lo tiah an kan ti. Aman kannih US um deuhmi kan tam fawn. A dinmi kan tam, party a duhmi kan tam. Party tuah tikah cun zu le si cu automatic maw a rak peh dih cu. Mah ca kannih US cu chiatnak lei ah kan min thang bak. Lai Laifa lami mino le ngakchia deuh pawl cu lakah Indiana hi top one ai tel. Indiana um in kan hruai hna i kan hrawh dih ti phun in ramdang ummi nih khan an kan zohmi pawl hi nanmah US i ummi mino bantukin kannih Europe lei ummi cu kan si lo tiah an kan ti. Le ka von ṭhuat ṭhan ve mi cu a hmaan. Nannih Europe mi mino pawl cu kanmah US bantukin si zong nan tong lo, zu zong nan din lo, sualnak le ṭhatlonak cu nan tuah lo nain ṭhatnak zong zeihmanh nan tuah ve lo ka ti. Si cu kannih US cu a ṭhami he a chiami an von i khin pah ngawi te ko seh te ko ti mino hi US I mean Indiana man ah a thong thong kan um ko lai cu tahchuannak maw an number hoi chim lo seh mino lawng te bak hi thong thum hrawng kan um ko hnga. Cu lakah a van sual deuhmi cu zahnih thum hrawng hrang lawng si ko cu. A percentage van chim selaw zakhat ah 20% hrawng hrang lawng a sual ko cu. 80% cu kan ṭha ngai cu. Biakna chuami, Khrihfabu ai telmi, camp a kaimi kan tampi, kanmah le chungkhar cio ah Bible study ai tuahmi, Bawipa ca pumh ammi kan tam tuk rih. Bible siang a kaimi zong zaleng lo kan si rih cu US ah hin. Nain annih lei cu sualnak cu an tuah lo bantuk in ṭhatnak zong zeihmanh tuah ti lo. Inn chungah anmah upi an i um i an i khum i zungput caan ah an rak tho lai, restroom an kal lai, rawlṭam caan ah coka an van kal lai. Cu lo caan paoh cu anmah tein thil ṭha tuan ning, innchungkhar ca timi khengṭawl ning, thil suk ning, nu le pa bawm ning, thlacam ning tiah a laih theih in tuahmi hi an tlawm tuk. A ngong bak in an ngong, an ruahnak rian ṭuan ti lo an tam tuk. Cucu zei ruangah social media phone nih hin a hrawh bakmi a si. Phone nih hin kan khuaruahnak khual a kan nuarter bak a takte a si. Kan zoh deuhdeuh ah hin kan mit a kan la, kan lung a kan la. Cu kan thinlung kan ruahnak kan zohmi thil ah khan a cang dih. A zei na van zoh pek ah cheukhat cu game an tuah. Cheukhat cu Facebook, upa deuh nih Facebook an tawh. Ngakchia pawl nih hin TikTok le Instagram, Snapchat kan ti lai maw, kha pawl kha an tawng tham. Kan tawngmi cu ai dang, nan ai khahmi cu kan thinlung ah rianṭuan ai khat ko. Tola tola tu leklek te zo ṭhan a duh lengmang ko kha. Cun na tuah deuhdeuh ah hi a cangmi thil cu minung hi a ṭhannak lei zong a chiatnak lei zong kan tuah lengmang i kan tuah ṭhan ahcun an kan lem. An kan lem i a dawna kan zia cang ve i atu i an kan lem tuk cangnak ah hin von zoh law a caan caan ah ruat hman ruat lem lo in na von kau in na zoh tawnmi ah dak tian na kut a phan colh. Salo maw? Email ka check lai na ti lio ah khin phone na von tlaihmi cu email zoh ding ah na kut na von au bak ah password na von meh bak ah na kut nih a phanmi cu email ah phan ti lo Facebook ah na phan. Chikkhat le ka zoh lai na ti le ngol na hngalh ti lo. Cuticun na zoh nai timi email kha zoh ti lo in zei si maw a chuah ṭhan le na phone na thah ṭhan i na kal ṭhan. Kan phone nih hin kan khual a kan hnurter bak ko. A phone ruang zong a si, kan zohmi thawngpang le kan zohmi pawl ruang a si. Atu lio ah hin Kawlram i thawngpang chia le kan Laitlang i kan unau kan chungkhar cingrual hna nih hi kong ruang ah hin tam tak hi kong ruang ah tam tak harnak kan ton ko a hmaan ko hello kan ti lo nain na hngalh a hau ve mi cu nangmah an zaw an zawttertu cu ralring tein hman zia na thiam hau ko. Phone hi a za tuk in na hmang lo si ahcun teh hi ni hi na nunnak hi rian an ṭuan te lai i fak tuk in na nunnak ah hmunhma a lak lai na thinlung ah an ngongter te lai i na thluak hi ṭhiṭha te rian ṭuanter te lai lo. Cucaah hin atu Atu hnu ah kan phanka ai bright ngaimi bal ta ko seh. Duhsah duhsah tein a khuaruannak a hnuar cuahmah mi kan tam tuk cang. Ah ziah zei lo pa hi a hlan bantuk si ti lo hi ta tiah nangmah zong na thei hngalmi minung an um kho men. Kei ka thei hngalmi an tam ngai cang. A liam ciami kum ruk sarih lio i ka rak hngalmi pawl aya ani cu a fik ngai vei ah ani cu a men lo tiah ka rak ruahmi a ṭhing ka rak ci tukmi pawl khi atu ah kha bantuk si ti lomi pawl hi an tam ngai. A ruang phunphun ruangah maw phone pakhat theng ruang si lo, phone ruang zongah si, cu pinah a dangdang ruang zongah si, zeikum va si bek ka chim duh cemmi cu cu bantuk in kan ruahnak ṭha tein rian a ṭuan ti lomi hna nun zoh ah hin zumhnak lei ah a zaw cang i Pathian bia ning tein zeihmanh an si lem ti lomi pawl hi an si. A caan ah hin ka zoh tawn ah hin a hlan ah ka rak si balmi nun si. Rianṭuan caan ah kan tho. Cun kan van i tim luklak, kan tim i thil kan i thlen. Breakfast ei hau seh kan van ei ta. Cuti cu cu fun hau seh kan i fun. Kal cu seh kan hei kal. Cun kan hei ṭuan, kan hei ṭuan i tin cu seh kan rak ṭin ṭhan. Inn kan um ti kan kholh. Phone kan zoh, TV maw video maw kan zoh ta. Cun kan i ṭhan. Cuti bak pi khan nifa tin tein zarh fatin tein kan rak kal hlan. Zarhpi ni phan seh pumh ding si ti men i ruatmi zong um lem lo, tinhmi zong um lem lo, ruahchanmi zong um tuk lem lo i set yuk bantukin aa khahmi khan ni chiar in tuah in ka rak si bal ve. Cu nunzia bantuk atu ah a tak in a cang cuahmah mi pawl an tam tuk. Cu lakah a zualmi pawl cu pa deuh hi an si. Chungkhar ca zong khuaruat tuk lo. Caan sau ka ti bia si maw ṭhanchonak ca biatak tein thlarau lei ṭhanchonak ca fale ṭhanchonak ca mah pumpak nun hrimhrim Bawipa he naih chinchin ding ca i khua ruat bu tein tinhnak ngeih bu tein a kal hlanmi hi kan tlawm tuk cang. Tho sawsawh ei caan ah ei, i caan ah i, ṭuan caan ah ṭuan i khua ruat tuk loin a kalmi kan tam tuk cang. Atu lio phei cu kan Kawlram harnak ruangah Kawlram kong ruangah hin cu nih hin phun khat a si. Kan tangka duhnak nih hin phun khat a si. Kan phone tong nih hin phun khat a si. Cu nih hin a rak i cawh tikah hin a hlan i a zual ciami kha atu cu a hrut bak in hrut cang. A ruahnak ṭha te rian kho ti lomi kan tam tuk. Na pawng ummi kha van zoh ta law kan zoh ah hin ka zaang na fah kho tuk van ti hlah. A tak te si chaw. Pa hi nu nak an zual hi. Von zo lo pa cheukhat pawl hi. Cuca pe nu pawl hin an kan zai hnawk an ti lai maw an zai tam an maw bak ve lo cu. Khua na ruat lo tuk chungkhar ca zongah fale ca zongah fale zong na chimhrin lo tuk tiah khan kan lung a hoi dai ve ning le kan dai thlam kan ti lai maw kan thluak rian ṭhiṭha a ṭuan ti lo. Kan thluak rian ṭuan lo na a ruang zong cu a ruang tampi lakah ka van chim lai. Cuticun si ding ah pe nangman in um cu a ṭha lomi le an zawtter hnga dingmi kong deuh lawng kan hmunhma na pek cu mah ca pe khanan nih an kan zulter chinnak cu a si. Cucaah an kan zawttertu thil chung ihsin luat ding in Pathian bia ning te kal hlang ṭhan na usih. Hallelujah. Cu kan sining tampi lakah tlawmpal a si. Zaangfahnak te PowerPoint ka van ka tuah piak hmanh law ka nau tuzing ka van pek mi khi. Harnak nunthlen a harnak a ruang tampi lakah pali nga hrawng van pasarih hrawng van chuahpi tuah lai maw? Zei ruangah dah mi cheukhat an nun fawi tein an i thlen kho lo timi a tlangtar bantukin um rih zeidah ka hmeh hau? Oh, okay, keimah ka hmeh mi si ti ma kha? Okay, thank you. Nun thlen a harnak a ruang hna ka sorry nun thlen a harmi minung phun te ko seh te. Pakhatnak cu sual ngaihchih duh lomi minung phun hna he nun thlen an har bak. Tuan ka chim bantukin ai tlai sual ngaihchihnak ding ca cu kan sining kan i theih hau. Sual hi sual ah ṭhatlonak hi ṭhatlonak ah hi Bawipa duh lo tiah na sining nangmah te naa fiang lo ahcun naa thlen kho lai lo. Cun sual aa ngaihchih duh bak lomi pawl zong cu an nun thlen an har bak ve. Cucu a phun khatnak cu a si. Cun phun hnihnak Pathian nakin mah duhnak lawng a zulh deuhmi hna hi nun thlen an har taktak. A ṭialmi num cak van van hnat pah ta le ma tlawmpal tein cu ti lo ahcun ka chimh lio ah na van tlaih manh sual lo. Pathian nakin mah duhnak lawngte a zulhmi tahchunhnak nuamnak vawlei phungkal ning vawlei ning in silole chawva silole taksa duhnak le maw ai zeitin ah tlau keimah maw si ka nau Nun thlen hi ding ma chim ta la van rem lio ah na hrin ṭhan cang caah Bawipa dawtnak na theih i thlarau na co caah khin Pathian duh ning in 100% in nai thlen tiah i ruat hlah. Hrin ṭhan le nun thlen hi ai khat lo. Minung cheukhat i Bawipa dawtnak an theih, thlarau lei ah an kar hlan, thla an cam, Bible Pathian bia an rel, an cawn, an study, anmah le tawk tein Bawipa ram caah tiah khan an hei cawlcang, Khrihfabu ah hehchat tiah an cawlcang i cutin an tuah caah Pathian rian ah an i tel ruangah kan za cang tiah an ruah. Thlen a herhmi tampi an nei rih timi an i fian lo. Cucaah kei nih cu detail in kan kalpi mi khi a si. Na piangthar hnu zongah pastor na si a si zongah zeitluk in thawngṭha chimh a thiammi kan si zongah zeitluk in khamnak kan conak a sau tuk cang zongah Bible i a ningpi in kan i baihat cinken zongah thlen ding hi a um ṭhiamṭhiam rih. Thlen dingmi tampi a tang rih. Mah caah ka za cang tiah a um bal lo. Hi vawlei na nun chung cu ka za cang thlarau lei ah puitling, patling, nutling ka si cang. Ka thlen a hau ti lo na ti bak ahcun khakha porhlawtnak si. Ka hau ti lo, ka za cang, ka tlin cang ti nai ruah ahcun uahnak si. Kawl holh cu a ṭah ti khawh si. Pride bak khi a si. Mah caah hin cheukhat cu an sining an hngalh lo ruangah an i ngaihchih duh lo caah pei an thlen a harnak khi a si. Pathian nakin mah duhnak lawng te a zulhmi next van ka hme piak lo lo ko ka nau cutlo cun a van tlai deuh lo ka hin. Cun pathumnak tu cu ti next nangmah nih van ka hme piak lo rang deuh lai. Yeah, thank you. Biatak silomi biatak nakin ti miser chom phung le lam a ṭanh deuhmi hna khi nun thlen an har bak. Bible cang van pek lai a ṭial van ṭial law Mark a ngan pasarih relnak pakhat in relnak pakua tiang na rel si ahcun na hmuh lai. A konglam tu van chimh lai. Nikhat cu Farasi in pakhat ah rawi an kawh tikah a zultu hna nih khin Jesuh a zultu hna nih kut ṭawl loin rawl an ei. Kut ṭawl loin rawl an eimi kha Farasi nih a rak hmuh tikah khin khi a thinlung chungah khin phundang a chim sile a nek a thangchiat. Zeicahtiah cun annih cu kut ṭawl loin rawl ei phung si lo timi phung le lam an rak nei. Cu bantukin a ti pupa hna nih an rak chiatakmi an zulhmi phung le lam dang tampi cu a um. Chawdawr i an van cawkmi thil hna zong ṭawl ta loin ei phung si lo ti bantuk khakha Pathian phung si loin miser chom phung le lam ti kha a si. Pathian bia si lomi miser chom phung le lam hi a rak um ve ko. So a ṭha lo, a herh lo ka ti duhnak a si lo. Amah le zawnte ah a ṭhatnak a herhmi tampi um. Sihmanhsehlaw cheukhat cu Pathian bia biatak nakin miser chom phung le lam bak kha a ṭanh tukmi zong an rak um hoi. Cucaah pei kha hna pawl kha Jesuh nih a ti hnawh bak in a chimmi cu nannih kong ah hin a ti Prophet Isaiah nih a rak ṭialmi a hmaan tuk a ti. Nan ka in cun Bawipa Bawipa tiah nan ti i nan ka lawng in Pathian upat nan pek i nan lungthin cu Pathian he nan i hla tuk a ti. Cawn a ti. Pathian nawlbia kha chiah riangmang in miser chom nawlbia nanmah cawnpiaknak tu kha fehter nan timi cu cawnpiak cu nan thiam tuk te. Pathian bia nakin nanmah minung serchommi bia kha cuticun fehter nan i tim a ti. Ka van rel piak lawlaw lai makha zawn te. Mark a ngan pasarih relnak so sorry relnak pariat pakua a si. Hitihin a chim. Cun nannih cu Pathian nawlbia pariatnak nannih cu Pathian nawlbia kha nan chiah riangmang i minung cawnpiaknak tu kha nan zul deuh tiah a ti relnak pakua. Cun Jesuh nih cun a thawh ṭhan hna i nanmah cawnpiaknak tu kha fehter i Pathian nawlbia hlawnh kha cu nan thiam ngai ko a ti. Pathian bia nakin minung nih serchommi minung cawnpiaknak a buaipi deuhmi a ṭanh deuhmi pawl hi nun thlen an har tuk. Zeicahtiah cun an thlarau mit a cawter cang. An ṭanhmi nih khin an thlarau mit a cawter. Tahchunhnak van chim ahcun atu Khrihfa biaknak ah hin bu a phunphun tampi an um. RC an um, UPC an um, CJC, Jehovah Witness ti bantuk maw, Baptist, AG tampi an um. Cu lakah cheukhat bu pawl cu nan theih bang ah kanmah RC lawng hi a hmaan cem ti bantuk pawl, kanmah Jehovah Witness lawng hi a dik cem ti bantuk in ti anmah bu nih chuahpimi cawnpiaknak lawnglawng kha a hmaan cem a dik cem ah an ruah i cu an bu ah tel lo ahcun van kai lo dingmi le kha bantukin aa ruahmi an tam tuk. An bu nih chuahpimi phung le lam lawng kha ṭanh bakin Pathian rian a ṭuanmi cu an tam tuk. Cucaah pei kha bantuk minung cu cawnpiak an har taktak a si. Cawnpiak har tinak in cun a thleng hrimhrim an thlen kho ti lo. Biaknak kip zong kha a si. Kan nung nai zarh ah khin Kawl pawl sinah voi Arizona zong ah khan ka va cawnpiak bal. Kawl pawl an nupi le kha Laimi si, an pasal le kha Kawl si ti bantuk inn one by one bak si. An inn ah ka va leng pastor ten khuan kan khan piak. An inn bak ah khan an man caan te ah zing pakua le cheu in hleikhat cheu tiang ti khan Pathian bia bak kha one by one kan ṭhu ṭi. Kawl pawl he dawng thum a si. Nai kha cu kan nung zarh kha North Carolina Charlotte ah khan si. Nikum kha Phoenix, Arizona cu tukum zong va pe ṭhan ding si nain caan ka va pe kho ti lo. Cun Dallas lei zong ka va tlawng bal. Ka vun chim ah hin Jesuh kong le khamnak kong hi el awk um lo ding ah le cohlan khawh lo ding tiang a lam kip in ka chim ka thiam tawk in Pathian pekmi fimnak in a ngai a ngai ah a donghnak ah an biaknak a dik lonak le ruahchannak um lo zia pawl kha ka von proof tai ka von chuahter tai an kawl biaknak nih chuahpimi cu i zuam u ti a von ṭhat ngai lo hna a donghnak an i timmi cu zeihmanh si lo zia ka hngal tawk ka von chim el cu a ka el kho bak ti lo ah aman ka von ti khamnak kong du kha cawnpiak ka van cohlan ka van chim i cohlan bak ding khin a van law ngai nain an duh bak lo cheukhat cu atu tiang ah hi ei law hmailei ah ka lung kaa thlen si le thawng kan that te lai tiah khan cuticun zarkhat hnu I mean zarkhat dih i a cohlan duh lo ka ti tu nak maw cucu anmah bodah timi pa nih a rak ser chommi phung le lam kha ṭanhmi si cu. Buddha biaknak timi cu kha Buddha timi pa nih serchuakmi phung le lam si ko cu. A tam tuk a tam tuk. Buddha biaknak phung le lam cu kannih Khrihfa nih kan tlaihmi Bible cu hi zung hnih hrawnghrang lawng ai chah cu ma pante. Buddha nih a neimi Buddha biaknak neimi Pinyati Changgan timi hi caw leng leng thum phorh ko si. A tam tuk. Kha bantuk in Pathian nih rak kan pe seh law kan lau bak lai hi cau ukhat te man hi a hram thok in dok ti kan rel kho rih lo hi tu hi. Chim duhmi cu phung le lam tam tuk. Annih cu an boda phungji cawng va lut ding si ahcun kedan phoih phung si ti bantuk pawl maw a tam tuk. Kha bantuk phung le lam kha an zulh liangmang in cuticun minung serchommi phung le lam hi zeitluk in zulh i biatak zongah Pathian a lawm hlei lo. Cuti ka van chim ca hin khai biaknak dang pawl le cu bantukin zumnak hmaan lomi kha ka van chim duhmi sawh duhmi si lo. Kanmah biaknak a hmaan, zumnak a hmaan tiah ai ruahmi hei ti ko seh Baptist chung zong ah khan Pathian biaknak in kan policy kan bylaw minung phung le lam hi a ṭanh deuhmi kan tampi. Kan tampi. Minung a herh lo ka ti lo. Phunglam, phunghram um a phung si. Biachahnak cu ngeih phung a si. Tahchunhnak tu zing ah hleikhat kan thawk lai tiah biachah a si lo. Ho nih dah pazeizah kan rak chuah lai ti kan thei ti lo. Nang nih pahra na chuah lai. Cheukhat nih pariat chuah lai. Kei ka duh cang rak chuah lai. A ngah lo cu zapi rianṭuan ṭinak caah a fawinak caah cun biachah phung a si a hmaan. Rianṭuan ṭi fawinak caah Cuticun ngeih phung a si hna nain kan palh hnga lo dingmi cu hi minung nih bia kan chahmi cu rianṭuanṭi a fawinak ding ca i kan tuahmi khi a si. Hi bak hi Pathian bia a si lo. Hi bak hi tlitnak men ding ca i tuah ding a si lo. A herh ning in thlen cohlan a biapi tuk. Tahchun ka von chim ta lai. Tahchunnak sawh sen. Khua pakhat ka va kal in ka ngaichia ngaimi. An Khrihfabu ah mino an tlawm, worship hruai khotu an um lo. Malaysia in Pathian duh takmi nungak nute pakhat an sinah a phan. Thlaruk chung a von um i a von zoh tikah ah hiti ning cu ṭha lo ti le Pathian nih duh tukmi te cuti worship a von cawlcangpi mino pawl sinah an hliphlau bak ve, an hlawh bak, ṭha tuk. Cucu pehzom in kal ning si. Cu bak kha zarhpi chun pum ah Khrihfa upa pakhat nih a tho i thawngthanh ah pulpit cung bak in a chim ning van chim lem ti lo, van fiannak ding ca annih Khrihfabu ah bylaw an nei. Kum khat um rih lomi cu khoika hmanh ah zei position man tlaih ngah lo timi bylaw kha an rak nei. Cucaah nang na umnak thlaruk lawng si, mah ruangah worship leader position na tlaih khawh lo ti bak kha si ko. Zapi hmai zarhpi ni pumh liu bak ah von ti tikah nungak te sima ningzak ve cu mi hmai ka va ka ṭhuat hnawh tiah khan a duh bak ti lo. Okay ti le worship a hruai ve ti lo, a hruai khawhmi le an um fawn lo. Cu bak an i pum i kum khal ring lo an kal hlan ko. An ro car ning cu, an ro car ning cu zeitin kan tuah lai ti kha ka va kal lio khan an kan hrawm, an kan share ka ti lai cu an si nih von zoh a ngai ngai ah cun mah le sining Khrihfabu sining hoi in ti cu tluk in an cai hlawkpi mi thil tham cu hmunhma pek ding si ko cu, a kum khat leng ma kha hau lo cu ka ti duh nak maw kha i a bylaw pi kha tlaih riangmang in cu tluk in an cai hlawkmi pi kha hmunhma pek lo bakin na hruai kho lo ti cu a si awk sa lo timi a takin a cangmi thil cu bantuk a lawh dengmangmi kan ṭanmi tampi um sual a fawi te. Pathian Pathian kan ti lio ah hin kanmah minung biachahnak le minung ruahnak bakin khan hehchatiah Bawipa lungton ai timmi zong kan tam tuk. Nu le pa hna, Pathian biatak si ṭung loin minung biachahnak nunnak pekin na ṭanh zongah Bawipa ai lawm hlei lai lo. Zeitluk in na ngeimi vialte dih zongah na nunnak pek tiangtiang in na ṭanh zongah Pathian bia a si lo i Pathian duhnak tak a si lo ahcun midang ca cu a va ṭhahnem lai nain na caah Bawipa nih credit an pe lai lo. Bawipa duhning tein thlarau khah nun tei nun a ngei lai lo. Mah caah a biapi tukmi cu zeidah kan tuah timi nakin kan tuah hnawhmi a sullam i fian hau. Kan ṭanhmi, kan zulhmi lam kan i fian hau. Bawipa nih fiannak kan pe chin ko seh. Cucaah cheukhat cu Pathian bia biatak nakin miser chom phung le lam kan ṭanh tuk nak ah hi cu nih cun kan mit a kan cawtir, biatak cu kan hmu kho ti lo ai. Khrihfabu chung zongah khin a tam tuk, a tam tuk. Tahchunhnak maw, bulletin caan hman ning hai te ko seh, zarhpi ni ah kanmah le duhning cio in caan hman khawh a si. Atu i kan suaimi bulletin ning theng tein caan va hmang u tiah Bible a ṭial lo. Na duh le sermon kha hmai zong na chia khawh, na duh le a lai zong na chia khawh, na duh le a dawn ah na chia khawh. Mah le siarem ning cio kha si ko. Kan ca thaza kan i lak maw lak lo, kan i hlawkpi maw hlawkpi lo ti ning khan bia von chim ko. A kan hlawkpi si ahcun atu nan hmang ning te kan kal ko. A kan hlawkpi lem lo si ahcun thlen a herh ning khan von thlen ning si ko cu. Khrihfabu tampi ah an tonmi Mirang pawl simaw, Mirang pawl an tonmi cucu pakhat cu kan Khrihfabu kan cawlcang ning hi so boring an ti. Um a har tuk an ti, especially Sunday service zakhat ah voikhat te lo ai pum chun mi te an van si tikah kan Sunday service kan bulletin a boring tuk ee, cucaah ka Khrihfabu ka kaltak bak ko timi minung tan 13 nih hin service an tuah, research an tuahmi pi a si. Aa khat deng mi an chim e. Cucu atu ah kan nih Laimi zong he cu bantuk kan si pah cang he. Nu le pa hi cu kanmah le bu te si ca chuahta ngaingai i pumh chuah lo cu kan hei duh lo. Nain kan mino pawl cu i ti tir an duh ti lo. Thazaang chuah lo cu chuah lo bak si kan tlawmpal anmah te rian ṭuan khawh, anmah te an cawlcang, an nun khawh, kum an tlin cang hnu, rian nan nei cang hnu cu ah ka nu ka pa holh ka thei lo an kan ti lai maw, excuse phunphun an pek lai, an in kal tak bak ko lai cu. Kan nih nu le pa tu ka kal tak ṭha lo caah tiah khan chim duhmi cu cuti si ahcun kan Khrihfabu hi zeitin tuah ṭha lai? Tahchunhnak si maw, ha kan i pum nih hi tlawmpal te van i hlip hlau deuh nak ding ca khoi kan caan hmanmi chung a sau tukmi chung ihsin vei ah khi a herh tuk lo dingmi pakhat van i pheuh u selaw, van i zuk u selaw, cun a thong na chim ki hnu lei nakin vei hmailei deuh te van ṭhel u selaw ti bantuk te khan van i thleng deuh selaw duh ah cu a ngah ko cu. A takin a thlenmi Khrihfabu ka hmu pah lengmang cang. Cheukhat bu cu a herh tuk lomi pawl program kha an pheuh cuahmah. A herh taktak a biapi timi lawng khan von tuah tikah pumh timi cu nan hngalh cia bantukin pakhatnak Bawipa he hawikom dingah kan rami a si. Bawipa hawikom kan ti tikah thangṭhat hla kan sak lai, Pathian sinah bia kan ruat ṭi lai, thla kan cam lai, a bia in thazaang na lak lai i cuticun thazaang thar in tin ṭhan ding khan si ko cu. Pathian le kanmah kar i hawikomnak, kanmah le kanmah minung kar i hawikomnak ngeih ding i kan i pumh hnawhchanmi a si. Umhar riangmang i tin ṭhan ding si lo. Cucu pumhnak i muitinmi a sullam kha si. Thazaang i pek ding, Bawipa thangṭhat ṭi ding, Pathian sinah thlacam ṭi ding kha kha main point si. Nai von zo law cheukhat Khrihfabu pumh ning cang cu a main point nakin a service tu kha anmah nih an suaimi tu kha tlin ding ah an i zuam cang. Cu tikah cu a main idea pi kha a tlau ka von ti lai maw? Minung tampi an um har cang. An um har tuk cang. Tahchunhnak ah maw cheukhat thawngthan hi cu a sau taktak si. Cheukhat bu ka ti bia si. Bupi a tho, E&M department an tho, nubu nih an tho, mino lei in department kim nih an van tho tikah minung pakhat ah minute pathum li hrawng caan van lak i minute 20 20 ling lakah kal cang cu. Tu chan cu Viber chan si. Tawifian tling tein zongah Viber zongah than khawh a si. Tahchunhnak maw cheukhat nubu pawl kan hi chuak tukmi ka ton balmi ka chim bia si. Pum dih ah nubu pa ṭin lo in meeting kan tuah lai. Tangta u timi kha a than duhmi si. Cute a than duhmi kha dakaw zei si maw hei chim ta le he tiah phili khet lang vel a hei vel ta cu. Sau nawn ta van chim nu lawng a donghnak te khan pum dih ah timi kha. Cuticun van kal tikah cu caan ah minung tampi kan um har kan van ti lai ma kan sim pah cang cu. Caan a tin co bak ve lomi nih cun nazi pahnih chung ṭhut hi a fawi lo. Pakhat para zapi thlacam timi thlacam tawnmi minung i ai patak le thlacam cu ṭha ngai. Cheukhat cu ti a tak a chimmi si maw? Raw ei lai zong thlacam bal lo, ih lai zong thlacam bal lo, ni chia zong thlacam bal bak lo in bulletin ah min te hoi um ruangah zapi hmai a von chuah le a hoi cam ve ning a sau khawh ni minute 20 ding ma cam. Thlacam nun nei bantuk a tawi le sawk kong ka chimmi si lo. A phung bantuk men tuahnak kong hei chim bia ka si. A ṭha lo ka tinak si lo maw? Cu chung vialte ah hin von ruat law minute 10 leng lo 15 hrawng von cam i cheukhat pawl an rak i hngelh diam cang. An rak i hngelh le amen man ah khin ṭhangh chom a haumi an tam tuk. Ka rak si bal ve ko na si cio ko lai. Cuticun mi ku bu te khan von amen i thawng na chim von tho tikah cun ba mi ton din cia bantuk an lo cang cu. Thawng na chim nih hi thazaang lak ding um lo chapchap ahcun siapa thlacam kan bawm lai ti a fawi te. Cucaah pe a tak tein sermon lio ah a ngumi kan tam tuk. Si cu nazi pakhat cheu chung ṭhut timi a fawi bak lo. Cucaah khin rem a haumi tete kha tahchun ah thawngthanh zong cu cheukhat bu an tuahmi ka uar ngaimi cu pakhat lawng nih khin a that dih. Kha nubu pawl pum dia ṭin hlah u, ENN department cuti cutin timi kha amah nih kha than dih le minute pakhat cheu hmanh a rau lo. Dallas ka va pum lio ah hin minute 37 ah keimah kan au cang. Ka tho le ka zoh hi ha minute 37 lawng si rih. Ziah sermon di a dang um rih maw ti an pastor pa lo siapa phang hlah a dih sermon di cu um ti lo hi si ko ti. Worship an sak manh cun thlan cam ṭi thawlam an khawn manh solo zawn tuah zapi thlacam ṭi nak ka ti bia si. A hermi zong thawng an thanh mino khuai an remh manh sermon tawi fian tling ṭha ngai cu. Cheukhat bu hi cu siapa pakhat a inn puan tuk le atu ka sermon hi nan thawng thannak hi a tawi te lai phang hlah u ti. Ti bak ko cu. So ka chim duhmi cu cuticun kanmah le bu thazaang i lak ning cio te le kan ca i a hlawk lai timi ning khan i a herh ning tein update von tuah i von thlen ning ka ti duhnak kha a si. A cohlanmi pawl cu an tuah i sermon kha a hnu in hmai kha an i thlen ko. Worship a dih bak ah khan sermon an tuah. Sermon dih bak ah a dang pawl kha thawhlawm khawl le zapi thlacam pawl maw an von tuah i a donghnak ah worship he cuticun pastor thluachuah peknak in an amen i an dihmi zong khi ka hmu bal cang ko. A rem lo sile thlen ṭhan kho si ko cu. Nain cheukhat cu a duh hrimhrim an duh bak lo. A phung si lo e zarhpi ni pumh cu hiti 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 tiah a liam ciami kum 20 lio i an rak hmanmi ning theng tein atu tiang ah khin hmanpi a kan timmi hruaitu zong an um ka ti bia si. Ka point cu Pathian bia nakin kanmah minung nih biachahmi tu kha fehter i cu bak bi tuah lo ahcun Pathian biak si lo ti phun in aa ruahmi kan tampi an tampi an um ve. Kha bantuk minung hna ka hmuh tikah ka chim duhmi cu nangmah cu ka ti bia a si. Ko ka nau, kum zeizat na rak tuah cang timi khi a biapi lo. Na hiti te khua van ruah hmanh. Kum sau tuk na rak tuah cang ko. Cu na tuah cangmi thil in zeitluk tiang hlawknak in pek timi tu khi a result tu kha vun ruat ta usih. Kum hra chung nan tuah cang i zeihmanh an hlawkpi lo si ahcun tunu kum hra nan kal hlan zongah atu ning ṭhiamṭhiam si ko lai. Zo la Laitlang zongah khan hiti ning kan rak kal ko. Malaysia zongah hiti ning kan rak kal ko. US kan phan kai sim Khrihfabu kan dir nihin tiangah hiti ning kan kal peng sile atu ning in na kal ah hi dirhmun a si si ahcun atu ning in tunu kum hra nan kal zongah zeihmanh nan i cham rih lai nan i chap lai lo. Cucaah ṭhancho na duh ahcun santlai lo hlawknak a kan pek lomi cu thlen a hau. Na ruahnak siseh, na caan man ning siseh, na thazaang na kalhlan ning, na innchung zongah Khrihfabu ah cuticun na thlen lo ahcun, nai update lo ahcun na tangtak lai. Na tangtak lai. Atu Mirang pawl zong si ko hi. Von zoh law, ai update duh lomi Khrihfabu cu an thi cuahmah. Kan pawngkam zong ah hin an tam tuk. An biakinn ṭhaṭha biakinn ngan ngan pawl ai pumi tar tete kum 60 70 a cung lawng te an si cang. An mino pawl hmu ding um ti lo. Zei ruangah update tuah an duh lo. Thlen an duh lo. Lam hlun ning lawngpi in kal hlan an tim. Cu thlen ka ti tikah hi phung le lam le Khrihfabu caang si lo. Nifate na inn chung in na caan hman ning zong na thlen lo ahcun nifatin te na kal hlan in na ruah ning nai thlen lo ahcun ti atu ning in na si peng ko lai. Thlen ve cang hna usih. Hallelujah. Pathian bia ning in thlen kan cu cang. Na pawng ummi kha van chim. Thlarau lei zongah i update pah cang van ti ta. Thlarau lei zongah i update ve cang ko si. Hallelujah. Alright, pahnih thum va chim lai roi kan van din cang lai maw. Alright, pali nak zangfahnak ten next ka hme piak nau. Pathian duhnak kha cawn a duh lomi silole Pathian duhnak zulh aa timh lomi hna khi thlen an har tuk. Pathian duhnak cawn duh lomi, Pathian duhnak tuah zulh aa timh lomi khi an thlen ding a har bak ko. So, cheukhat cu fale cawnpiak zia kan thiam lo nan ti. A kalhal zia kan thiam lo nan ti. Okay. Ahohmanh nih chuak ka in thiam ciami kan um lo. Nain na thiam lomi khi kan in mawhchiat lo. Sihmanhsehlaw mawhchiat tlak na simi pakhat cu na thiam lomi kha thiam dingin cawn nai tim bal lo. Nangmah sining peng tho ṭuan ei it, tho ṭuan ei it. Cuti pek in zarhchiar thlachiar kumchiar na rak Mirang ca Pathian bia, Pathian duhnak thei chap dingah i zuam tuah ning tiah timhnak lungthin hrimhrim na ngei lo. Cucu na problem taktak a si. Cucu cucaah pei cheukhat kan nun a thlen khawh lo. Cun a panganak next cheukhat cu Khrihfabu ah maw a thei hngalmi tete nin a kan cawnpiak. Ah hiti ning bakin cun Pathian duhnak Pathian bia si tiah ruahnak kan cheuh zongah theih zongah thlen aa tim lomi an um ve. Thei cu a theih ko nain thlen ning hrimhrim ah ai tim bak lomi minung phun zong cu thlen ding ah an har taktak mi si. A paruknak mah ruahnak lawngte a ruah tukmi mah duhning lawngte kal an ai timmi pawl zong hi thlen an har taktak si. Phungthluk bia 28 chungah chimmi cu mah ruahnak a ritmi cu mihrut an si tiah Pathian nih a ti. Amah ruahnak lengin a duhnak leng tiang in cun a zeihmanh hi cohlan duh lem ti lomi minung phun hi an rak um reng. A ruahnak lawnglawng kha ai rinh. Cucu biafang nak ka chim si ahcun Bawipa kan in herh lo. Keimah te ka tuaktan khawh ko, keimah tein ka kalhlan khawh ko timi lungput kha a si. Pathian bochan lonak lungput si. Satan zong nih hin ruahnak an in pek khawh hi na hngalh maw? Zanlei deuh tu ah Bible cang an chuahpi te lai roi cu cang caah ti. Cucaah mah ruahnak lawng te rinh a duhmi minung zong cu thlen an har tuk. Donghnak bik pasarihnak tu cu mah sining aa hngalh bak lomi hna hi thlen an i har tuk ee. Cucaah pei minung cheukhat cu an sining taktak Pathian duhlonak a neimi a zia, zia ṭhatlonak a lungput aa theih lo caah hin ka za ko, ka ṭha ko tiah ai ruah. Pathian bia cu a theih chap ko hmanhsehlaw a zia ṭhatlonak, Ai thlen lo caah khin a nunnak hi amah ke peng a si, a ṭhangcho lonak hi a si. Cucu tampi lak i pasarih hrawng na van hngalhnak ka van chuahpi mi a si. Cu lakah nang teh zei bantuk minung phun dah na si sual timi von zoh te law na zia na sining ai tel sual si ahcun nun thlennak ding caah na thinlung innka ong ve law Pathian bia cohlan ve cang hna usih. Hallelujah. Kan dihlak in kan dir hna lai. Thlacam ṭinak in kan caan kan dih tel lai. Cucu ei ah kan van i dinh ta lai. Cu khawh cu zan le kan peh ṭhan te lai. Thlacam ṭi ding in sawm kan duhmi cu tuzing kan theih bantuk tein kan lung a kan zawtternak a ruang tampi cu a ruang tampi vawlei lei lawng te hmunhma kan pek tuknak ah khin kan ruahnak zong ṭha te rian ṭuan ti lo, kan zumhnak zong a zaw cang, kan lungthin zong a zaw cang. Cucu phone, chawva, misercong phung le lam, mah duhnak lawng te zulh riangmang in thlen duh lo, cawn duh lo, Pathian nakin hi vawlei le mah nuamnak tu tlaihchan nuang ah khan si. Na sining tam tak na van fian ngai cang si ahcun Bawipa, atu ning i cun ka hlan ka duh ve ti lo. 2023 ka phan cang, ka kum zong a upa chinchin cang. A herh lomi ka caan, a tangmi ka caan vialte pakpalawng men in liam ka duh ti lo. Nangmah na duh ning tein thlarau kha nun, taksa duhnak tei nun, Khrih muisam a long a lomi nun ngeih ding in ka thlen piak ve cang. Bawipa, na duh ning tein ka thinlung cu innka kai awng, nangmah duh ning ka sersiam ko tiah pum amnak thlacam ṭinak kan nei lai, lawmnak biachimnak thlacam ṭinak kan nei lai. Amen. Kan hrawm ṭi hna lai maw? Thlacam ṭi ko usih. Hallelujah, lianngan bik Bawipa, na min thangṭhat um ko seh. Ka Bawipa, na cungah kai lawm tuk hringhran. Tuzing ah Bawipa, kan sining tam tak Bawipa na kan hngalter i Bawipa na kan fianter caah kai lawm. Ka Bawipa, minung cheukhat cu nangmah nakin miser chom minung bia tu biapi ah chiah riangmang in phung le lam ṭanh riangmang in rian an ṭuan i an nung deuh ca hin ka Bawipa ka Pathian nun thlen an har tuknak hi a si. Bawipa, cu bantukin kan nun thlen kan duh hlan lo chung cu, cawn kan duh hlan lo chung cu, thlen duhnak lungthin, update tuah duhnak lungthin kan nei hlan lo chung cu kanmah kel peng kan si rih ko lai timi Bawipa tuchun ah na kan hngalter caah Bawipa kai lawm. Bawipa, kan ruahnak a hmaan ti lomi, kan lung a khon i kan lung a hakmi, hi bantukin a zawmi lungthin, nunnak, nunzia chung ihsin Bawipa a dammi kan si khawhnak ding caah Bawipa na bia munma a pek i a cohlanmi ah kan siter ko. Ka Bawipa, kan sining fiante kan hngalhter chinchin ko. Kum caan tampi, kum thong nih le kum 20 le kum thum chung tiangin Bawipa santlai loin kan rak nun tawnmi ka Bawipa ka Pathian kan nunzia vialte kan thlenpiak cang ko Bawipa. Aw vawlei duhning taksa duhnak zulh riangmang in vawlei minung hna nih an dawi bantukin a nungmi si ti loin thlarau lei ah Bawipa nangmah duhning bakin a kal hlanmi nun ka Bawipa kan siter cang ko. Bawipa na kan lungthin innka ceu na caah kan ong. Bawipa nangmah duhning bantuk tein Bawipa ka Pathian o kan thlenpiak cang ko. Bawipa tuzing ah thawngṭha a theihmi hi ka u ka nau na fale vialte nun ah nifatin te an caan i pakpalawng i a liam a dih si ti loin nangmah nih thlen seh ti na kan duhsak piak ning tein chunglei nunnak nunzia taktak ai thleng i lung bantukin a hakmi thinlung in Jesuh Khrih lungput tisa bantuk lungput simi Khrih lungput a neimi si ding in kan thlen piak cang ko Bawipa. Ka Bawipa kai lawm. Kan zawtnak, kan sining, kan chambaunak, kan i biatak lonak na kan hngalhter caah na min thangṭhat si ko seh. A zawmi lawnglawng nih sibawi an herh na ti bantuk i tuzing ah mah zawnnak chambaunak fianbun na hmai ka a rami kan dihlak kan thlenpiak cang law Bawipa hi vawlei cungah hi American rampi Indiana kan um kan um ah hi kan fale ca siseh kanmah le chungkhar cingrual ca siseh kan Khrihfabu ca le kan pawngkam mi hna ca zohchunh awk tlakmi Khrih muisam langhtertu thlarau kha nun neimi nutling patling ah an si khawh nakhnga na min thiang thluachuah ka pe. Ka Bawipa, rawi kan i dit chung rih lai, a tangmi kan zan lei caan vialte zong nangmah duhning bantuk te lam kan hruai ko sawh tiah lawmnak bia chim cawk loin khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah pe chin seh. Nazi.